Эҕэрдэ буоллун Айрон спортивнай канал сурутааччылара, саха төрүт көрүҥэ халбас харта хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр Айрон устар бөлөҕө Дохсун спорт комплексыгар алтыс төгүлүн ыытыллар нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ сытыы-хотуу хапсыһыылардаах хапсаҕай түһүлгэтин сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ сытыы хапсыһыылары биһигинниин бииргэ көрүҥ диэн ыҥырабын. Түһүлгэ барыта 11 ыйааһыҥҥа, алтыс турнирга 393 бөҕөс таҕыста. Урукку күрэхтэһиилэртэн уратыта диэн кыайтарбыт да бөҕөс салгыы тустан барыларын охтоттоотоҕуна чөмпүйүөннүөн сөп. Хапсыһыны кыайда, Хаҥа атыппыт хапсаҕайдьыта 24 сылга Хаҥа иһин чулуута Россия уонна Хаҥа спордун маастара Тимур Николаев ымчыыс. Онтон киирэн Аха Республикатын этиттэрин түһүлгэтигэр эмиэ призер үрдүк ааты ылбыт Муома уола Иннокентий Слепцов күөх муннук. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктаны Аха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона призера Ньургун Уйбанов Турция Уус Алдан Модун Гаврил Бурнашов, Евгений Урдых бэлэмнэнэллэр. Ылыл до конца, сегодня лаппый. Виктор Андреев Хаҥалас кыһыл муннук аакабер уонна Ипотек сылга республика улахан дьонун үрүҥ көмүс призера, аан дойду улахан дьонун Кыргызстаҥҥа ыытыллыбыт түһүлгэтин призера Аакабергэ хапсыыны кыайда, республика Ипотек сыллааҕы үрүҥ көмүс призера, аан дойду призера Сергей Николаев Кэбээйи. Аҕырыллара Иннокентий Дарбасов Томпо. Эттон бэс кинигэ аакабергэ күөх муннуктаны. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктаны. Мен Семенов быыһыыр сулууспа. Айаан баһаана сулууспата кыайыы кистэ Саха Республикатын кыһыл муннуктан Арамаан Донской Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Аркадий Колосов, Ленинскэй, Матвей Пушкин, Хаҥалас. Аакалерга 15 километр уолаттарга Шадрин уонна биэрбириһин чемпиона Бөҕө Тараҕай Хаҥалас хапсаҕайын призера Кыайыыны көстө күөх мундуктаны Георгий Кардашевскай Росгвардия Андросов бирииһин абсолютная Дьулустан Калашов каһылланнык. Ытассаачытан мастан Ньургустан Германияҕа күөх муннук. Ыраас кыайыыны тистэ республика көҥүл тустууга хапсаҕайга призера Дьулустан Калачев. Республика эдэрдэрин Алексей Никифоров бирииһин абсолютнай чемпиона, Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона. Аҕырыллаллар Дмитрий Окучаров, Авиалеса охрана уонна Тихон Уйгунов, судебный пристав Саид Мандавской, Леонид Уйгунов бэлэмнэнэллэр. Аҕырыллаллар Сергей Шарин Орто Халыма, Егор Рожин Верхоянскай, Андрей Хлопков Уйба Хаҕынап бэлэмнэнэллэр. Отон хаалла! Ньүүтэ хараҕал. Аакаберга хапсыһыны кыайда Николай Павловичка тириһинэн Саха Республикатын улахан дьонун 24-25 сыллардаах икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Виталий Ефремов алмааста көмүстээх алтан. Аҥырылларга Саха Республикатын спордун маастардара Арьян Гоголевнан Эдуард Кузьмин Уонна саха эргиччи айгылаах спортсмена Баайын Аммаҕа Көстөкүүн Колесов Хаҥалас Айаал Павлов Чурапчы киисэллэр Айаал Павлов бу түһүлгэ сүүрбэ биир 16 киһиттэн үөрэх сүүрбэ түөрт сыллаах сүүрбэ киһиттэн боруонса призера Саха Республикатын бэс төгүллээх чемпиона, үс төгүллээх призера, республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын Олимпийскай училищетын училищены бүтэрэн Дьоо кэмҥэ Айдыс Монгуш Абый уонна Александр Ильгов Сунтаар киисэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Максим Перефузов, Ис дьыала министиэристибэтэ, Прокопий Петров, Үөрэх ыйааһыҥҥа сатана аттаппыт Ньургун Бакананов, Богдан Майоров, Кыргыт бэлэмнэнэллэр. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕар Всем вам я желаю крепкого здоровья, успехов, удачи, мира, любви и, конечно, побед. Хапсаҕай смысла биһиги ханнык баҕарар олоххо икки атахтаах туруохтааххын, тохтуо суохтааххын уонна инникигэ эрэллээх буолуохтааххын диэн. Онон бары эрэллээх буолун, кыайыылаах буолун, онон ким күүстээх бу күрэхтэһиигэ кыайдын диэн баар. Онон улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бу ОВЖ министерствотыгар Дмитрий Николаевичка, онон убайбытыгар Иннокентий Михайловичка куруутун бу күрэхтэһиини сүүрэн-көтөн тэрийэллэригэр уонна Сахабыт сиригэр спорду сайыннара дьолуйар. Махтал! Хайада бээлээх омуктан саллыма, модун киэҥ санааннан сахтыма. Хайада бээлээх киһилии харсыһан, саатар бэйэҥ чиэскин харыстан. Омугуҥ бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омугуҥ туһугар охсуһуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр омук буол. Бастатан туран бу күрэхтэһии алтыс Сахабыт сирин республикатын хапсаҕайга ГОВЖ-н диэн да быгатын эттэххинэ министерствотын күрэҕэ арыллыбытынан эҕэрдэлиибин барыларын. Онуттан бэйэм бу спорт министрэ буоларым быһыытынан элбэх күрэхтэһиилэри тэрийэбит. Ол иһин була маннык тэрээйэргэ, тэрээһини оҥорорго элбэх үлэ киһи хамсанарын, онуттан дьон-сэргэ сүүрэрин-көтөрүн элбэх бириэмэ кэмҥэ бэлэмнииллэрэ бу дьон билиэн наада. Холобура, мин спортсменнык дьоммун бэлэмҥэ кэлэн күрэхтэһэн бараалар этим биир икки күн. Онтон буллаҕына бу икки күнү тэрийэргэ ыйы быһа бэлэмнэниэхтэрин сөп, сылы быһа бэлэмнэниэхтэрин сөп. Ол иһин буллаҕына бу манна тэрээһиҥҥэ кыттыспыт дьону барытын оттон мин бастатан туран махтанабын. Онон бу министерствоҕа эмиэ улахан махталбын тиэрдэбин. Маннык биһиги төрүт көрүҥмүтүн хапсаҕайы сайыннаралларыгар, эдэр ыччаппытын спорка угуйалларыгар, оттон чуолаан Иннокентий Михайловичка Андросовка улахан махталбыт тириэбин. Кини бэйэтэ бу урут уруккаттан сүүрэн, көтөн, бэйэтин ис дууһатыттан бу хапсаҕайы ыытарга тэрийэн ыытарыттан сүрдээҕин үөрэбин. Маннык убайбыт оттон бу бэйэтэ ис дууһатыттан оҥороруттан. Онон Дмитрий Николаевич Лепчиковка, бу министрга эмиэ улахан махталбын тиэрдэбин. Өйөөн, онуттан бу маннык сыллата уже алтыс төгүлүн хапсаҕай күрэхтэһиитэ буоларыгар биһиги үөрэбит, онно спорт сайдарыгар улахан бэйэлэрин олуктарын киллэрэллэр буолар. Онно улахан махталбын тиэрдэбин. Бу хапсаҕайбыт төрүт көрүҥмүт буолар. Билэргэ курдук биһиги төрүт көрүҥнэрбит былыр былыргаттан кэлбит көрүҥнэрбит буолла. Бу барыта оҕо иитиитигэр, оннуттан биһиги көмүскээччилэрбитин, бухатыырдарбытын иитэн таһаарар көрүҥнэрбит буолла. Мындыр сахалар толкуйдаабыт биһиги бу боотурдарбытын бэлэмниир көрүҥнэрбит этэ буолла. Билигин бу спорка кубулуйан эмиэ бэйэлэрин тугун киллэрэ тураллар. Тоҕо этэр именно бу дьону быыһыыр, бу баһаарнайдар, МЧСтар, холобура, МВДлар, силовой структуралар бары эмиэ кыахтаах дьон буолуохтаахтар. Боотурдар буолла билиҥҥи туругунан эмиэ дьону быыһыыллар, дьону көмүскүүллэр. Онон бу дойдубутугар көмөнү оҥорор дьоннор хайаан даҕаны спордунан дьарыктаныахтаахтар. Онон бэйэлэрин чэгиэн кыахтаах буолуохтаахтар диэн. Оттон ирдэнэр даҕаны кинилэр тохтортон бэйэлэрин тохторунан дии, ол иһин устаахтарынан да ирдэнэр, ол иһин маннык спорду кинилэр истэригэр хайаан даҕаны пропагандалыахха наада уонна хайаан да кинилэр спордунан дьарыктананнар оннук дьон буолуохтаахтар диэн. Оба! Уонна да салгы сиһигэр көһөр уонна о! Эрэ хода саха тарбах хапсаҕай Оохта Ньукулай атахтаата уонна Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ыалдьааччылар, бу быйылгы нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ бирииһигэр иккис күммүт тыҥааһыннаах киирсиилэрэ саҕаланан эрэллэр. Быйылгы түһүлгэ мэдээллэри былдьаһыылара иккис күнүгэр буолуохтара уонна муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыылар буолуохтара. Онон бу сытыы хапсыһыылара биһигиниин бииргэ көрөргүтүгэр ыҥырабын. Дьэ ол кэмҥэ Кыһыл муннуктан республика 65 кило үрүҥ көмүс призера аан дойду түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера республика эдэрдэрин муҥутуур кыайыылааҕа Сергей Николаев Кэбээйи Мукучутуттан киирсэр Кыһыл муннук күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Иван Иванов Түргэн спортивнай клуб киирсиилэрэ салҕанан барар. Сергей кэнники кэмҥэ 15 киилэҕэ киирсэтэлиир. Онтон билигин убайа сотрудниктарга киирсэ сылдьар Уйбаан Сэмэнэп, онон кини гражданскай өттүттэн эмиэ олус үчүгэй киирсиилэри көрдөртөөн эрэллээхтик киирсэ сылдьар. Эдэр эрчимнээх Сергей Николаев кыыл муннук. Ону таһынан Сергей Николаев Суумаҕа Россия эдэрдэрин кыайыылааҕа, Кубок Содружества боруонса призера, онон кини сахалартан төрдүс киһинэн Суумаҕа Российскай Федерация спордун маастарын толорбут бөҕөс. Атахха киирэн көрүөхтээх. Ол гынан баран Сергей Николаев хас биирдии хамнаныыны барытын өтө көрөн утары хамнаныылары оҥорон иһэр. Бүтэһик 15 секунда барда. Сергей Николаев баалынан кыайан иһэр. Уйбаан Уйбанов күүскэ үлэлээн хаҕалаата. Ох, дэрдаария тардыһыы буолан ылла. Уонна Сергей Николаев бу киирсиигэ баалынан кыайыылааҕынан таҕыста. Аакыбыарда хапсыһыы кыайда. Саха Республикатын уонна аан дойду улахан дьоннорун призера Саха Республикатын сүүрбэс түгэн Дьарыдоҕоттор түһүлгэ ортотугар Никита Высоцкай кыһыл муннук Үөһээ Бүлүү уонна кини утары саха аатырбыт хапсаҕайдьыта спорт маастара республика 2018 сыллаах Аар Дархана Николай Николаев киирсиилэрэ аҕаланна. Никита Высоцкай бырааттыы наҕабыһыннар бириистэрин үрүҥ көмүс призера, оттон Николай Николаев хапсаҕайга кыайбыта-хоппута үгүс. Бу түһүлгэни былырыын кини эмиэ эрэллээхтик кыайбыта. Онон быйылгы түһүлгэҕэ Манчаары ыла буолан хас биирдии старт киниэхэ олус улахан суолталаах. Эдэр эрчимнээх Никита Высоцкай уонна баай опыттаах Ньукулай Николаев. Ньукулай ыйааһыныгар Саха сирин үс төгүллээх чемпиона, 2018 сыллаах муҥутуур кыайыылаах, 2018, 2023 сыл бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ыла сылдьыбыт аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Николай Николаев. Георгий Лопатин Таатта үс көбүөргэ бэлэмнэнэр. Аакырыырга кыһыл муннуктаны 24 сылга Дьокуускайга тулуут бырааттын быһыта бириистэригэр 4 кииртэн иккис миэстэлээх Никита Высоцкай үөһэ Бүлүү Оохта Ньукулай атахтаата уонна өрө баһан таһааран түһүлгэ ортотугар киллэрдэ. Уонна оргууй аҕай сэрэнэн суулларан Раскайыны сурунна Ньукулай Ньукулаев. Эрэ ол кэмҥэ кыһыл муннуктан Ньургун Сэргэн Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара уонна хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара Манчаары спартакиадатын 2021 сыллаах кыайыылааҕа республика чемпиона быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын ыйааһыныгар кыайыылааҕа Ньургун Сэргэн кыһыл муннук уонна кинини утары күөх муннуктан Эҥсиэли хочотуттан спорт маастара Ариян Гоголев киирсэ киирдилэр. 95 киилэ биир эмиэ күүстээх боҕустара түөрт ортотугар бэйэлэрин кытары киирсэ сылдьаллар. Октара Ариан Гоголев атахха киирбитин Ньургун Сергин олох үчүгэй утары көрсөн умса тардан көрдө. Айаан Хоруопап, Борис Хабибуллин. Хас биирдии хамнаныга харахтаах оҕустук хамнаныан наада. Тоҕо диэтэртэн Ньургун Сергин түһүлгэ таһын диэки күүскэ ыган үһүс кыайыы баалын сурунара бэрт кыра хаалла. Салгыы умса тардан көрөр. Уонна үс наал ахсаанынан кыайыыны иһитиэн Ньургун Сергин уочараттаах кыайыытын сурунар. Ол тара Виталий Ефремов батахтаата. Петр Слепцову уонна Раз кыайыыны иһитиэн Виталий Ефремов салгыы. Дээрэ, ол кэмҥэ 70 киилэлээх аҕам саастаах ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитигэр Уйбаан Черноградскай Саха сирин спордун маастара 2015 сыллаах Саха сирин 62 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера быйыл эрэ бэтэрээннэргэ тахсыбыт Уйбаан Черноградскай аатырбыт хапсаҕайдьыта Айаал Павловы 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Оттон Айаал Павлов Манчаары спартакиадатын икки төгүллээх кыайыылааҕа, икки төгүллээх боруонса призера, республика ыйааһыныгар бэс төгүллээх чемпиона. Буобайдар киирсиилэрин олох дириҥник болҕомтолоохтук кэтээн көрөбүн хас биирдии хамнаныыларын 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уйбаан Черноградскай до Айаал Павлов до Айаал Павлов биир наал ахсаанынан кыайан иһэр. Билигин Уйбаан Черноградскайга үтэрэрэ оһох. Бириэмэ бүтэн эрэр 4 секунда хаалла. Уонна биир бииргэ ахсаанынан кыайыыны этиһэн салгыы Максим Толмачев кыһыл муннук Хаҥалас уонна күөх муннуктан Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас киирсэллэр. Оо, хайда! Никита Хабаров Максим Толмачеву умса тардан баһыйа тутан кыайыыны сурунна. Дара ол кэмҥэ Б көбүөргэ естество үлэһиттэрин киирсиилэригэр Игорь Сафронеев киирсэ сылдьар. Игорь арый икки сыл курдук тохтобул ылан баран быйылгы сезонтан күрэхтэһиилэрин саҕалата саҕалаата. Үөһээ Бүлүүгэ Бычырдааҥҥа ыйааһыныгар эрэллээхтик бастаабыта 15 киилэҕэ. Онон дьэ билигин Игорь Сафронеевы элбэх киһи күөх экраҥҥа көрүөн-истиэн баҕарар буолуохтаах. Игорь Сафронеев эрэллээхтик кыайан иһэр. Министерство бирииһигэр Игорь үс төгүл ыйааһыныгар бастаата, икки төгүл муҥутуур кыайыылаах буолбута. Эрэ Томпо Боотура күүскэ үлэлээн эрэр. 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Оо, Игорь Сафронеев биир секунда хаалан турда. Өссө биир баалы эбиннэ. Ахсаан 2-0 буолла. Дээрэ ол кэмҥэ Ньурба Ньургуна Маалыкай Мохсоҕоло Владимир Федоров эмиэ түһүлгэ атаххан киирсэ сылдьар атахтааһын буолла. Уонна туралаһааччытын ыраастык кыайан Владимир Федоров Тихон Иванову кытары Саха сирин спордун маастарын кытары бөлөҕөр бастыыр иһин киирсиигэ быраап ылла. Хайа да балаһыанньаҕа мэдээлгэ тигистэ. Тукабер Николай Алексеевка Саханептекасылдын Анна Тушанов Хонтаар баһаарга сулууспата буоланнар иккиэн бу түһүлгэҕэ ытыктабылай ветераннарга миэстэлэһэ сылдьыбыттара. Николай Алексеенко ис дьыала министерствотын турнирын быһыытынан генерал Кошелев аан бастакы турнирын кыайыылааҕа бу түһүлгэҕэ призер. Дэрда Александр Львов Николай Иванов атахтаата. Николай Иванов атахтатан баран олох үчүгэйдик Куоттарда, убайдар көрсөн мистилэр Александр Львов уонна Николай Иванов киирсиилэрэ халкынан барар. Александр Львов ыйааһыныгар республика икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, онтон Николай Иванов ыйааһыныгар төрт төгүллээх Саха сирин чөмпүйүөнэ. Биир нал ахсаанынан Таатта талыыта Николай Иванов хапсыһыны кыайан иһэр. Уонна Тааттаттан республика чемпионун ылла. 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэр Александр Львов күүскэ үлэлээн эрэр. Онтон Николай Иванов утаратахтаан көрөр. Бүтэһик 5 секунда хаалла. Ох, дада Николай Иванов бээтик хамнаныытын оҥорон ахсааны 0-2 оҥордо. Билигин Александр Львовуттан сүтэрэрэ суох. Бырахсан көрүөн наада. Бал и бал диэби кутта. Бал и бал Токомойо хапсаҕайга бал и бал диэн хо хахсан биир иккигэ Николай Иванов хапсыһыны кыайан таххар манныкка. Маннык балаһынньаҕа Лера хапсайы бүтэһик секундалара ахсаан биир иккигэ Николай Иванов хапсыһыны кыайда. Дэрэ ол кэмҥэ министерство үлэһиттэрэ 70 килэлээх ветераннара киирсиилэригэр Николай Олесов Россия хайрын спордун маастара Уус Алдантан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕы кыһыл муннук күөх муннуктан Бүлүүттэн төрүттээх бастакы министерство сотрудниктар икки ардыларыгар ыытыллыбыт түһүлгэтин 70 киилэҕэ кыайыылааҕа Максим Иннокентьев киирсиилэрэ кыайбыт. Евгений Дьячковскай кытта бөлөҕөр икки буолан хаалыахтара. Оогдарара Николай Саптабатын былдьаата. Онно салгыы түһүлгэ таһыгар таарбата 5 секунда хаалла. Дэйти хамнаныны түһэҕэр дылы тириэрдибитэ буоллар кыайыы баалын ылыата. Ахсаан 0-1 Күөх муннуктан быыһыыр сулууспа сотруднига Максим Иннокентьев кыайыны иһитистэ уонна бөлөҕөр бастыыр иһин Евгений Дьячковскайы кытта быһаарсыаҕа. Бу аҕыс киилэ ыйааһыннаах министерство үлэһиттэрин икки ардыларыгар уон буолан саҕалаабыттары билин төрт буолан хаала сылдьаллар. Кыайтарыыта суох Петр Барашков, кыайтарыыта суох Александр Захаров. 25 секунда хаалла. Ахсаан 1-0. Петр Барашков естественно билигин икки төгүллээх чемпиона. КНР да билигин Александр Захаров күүскэ үлэлиир. 10 секунда хаалла. Василий Винокуров Уонна биир нал ахсаанынан Петр Барашков бу хапсыыга кыайыны урунар. Дьэ, ырааҕы килэлээх министерство сотрудниктарын төрт буолан хаала сылдьыыларыгар кыайтарыыта суох Россия уонна Саха сирин спордун маастара Прокопий Петров кыһыл муннук, күөх муннуктан Саха сирин спордун маастара Николай Рожин таҕыстылар. Николай Рожин Хомойуох иһин биир кыайтарыылаах сылдьар, онон дьэ билигин быһаарыылаах киирсии. Бу уолаттар Саха сирин араас сылларга муҥутуур кыайыылаахтара буола сылдьыбыт бөҕөстөр. Прокопий Петров 2007 ыллаахха Саха сирин Аар Дархана буолбута. Онтон Николай Рожин 2009 сыллаахха сыыстарбат буоллахпытына. Николай Давыдов билигин үс төгүллээх абсолютайа, икки төгүллээх чемпиона. Прокопий Петров Уксин мочоттаах бэтэрээнэ буолар. Онтон Николай Рожин налоговай сулууспа үлэһитэ. Прокопий Петров билигин Түргэн спортивнай кулуубу арыйан хапсаҕайга Дьону үөрэтэр, суруйар, ону таһынан Саха эрин сүүрбэ саастарыгар дылы сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренерэ. Биир нал ахсаанынан спорт маастара Таастаах Дьааҥыттан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан киирсэн Николай Рожин хапсыһыны кыайан иһэр. Агырыллаллар аан дойду чөмпүйүөнэ. Оогдара Прокопий Петров бадахха киирбитин Николай Рожин көмүскэннэ. Уонна Саха Өссө да көрдөхтөрүн Прокопий Николаевич Прокопий Петров раз гайны сурунна. Дэрэ ол кэмҥэ 65 киилэлээх бөҕөстөргө Пантелеймон Николаев 57 киилэҕэ аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа таххан киирсэ сылдьар. Онтон кини утары күөх муннуктан спорт маастара Ньургун Терентьевиккин Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччилэрэ биир нол ахсаанынан Ньургун Терентьев хапсыһыыны кыайан иһэр. Ахсаан 2-0 буолла. Пантелеймон Николаев бэйэтэ 57 киилэҕэ киирсэр эбит буоллаҕына, бу түһүлгэҕэ 65 киилэҕэ киирсэ сылдьар. Кини 2023 сыллаахха министерство бирииһин 107 киһиттэн 65 киилэҕэ таххан кыайа сылдьыбыт бөҕөс. Билигин түһүлгэ таһыгар эмиэ ыктарда. Онтон Ньургун Терентьев билигин Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандата 61 километр тарбахха баттанар биир бастыҥ бөҕөһө буолар. Иккин Алахсаанынан кыайан иһэр, иккиэн Федерация Кубогын иккилии төгүл, үстүү төгүллээх кыайыылаахтара буолаллар. Хапсаҕайга Иккиэн министерство бирииһин 23-24 сыллаах түһүлгэлэрин кыайыылаахтара. Оо, куонна Ньургун Терентьев ахсааны 3-0 оҥорор. Дэрэ ол курдук күөх муннуктан 6-15 киилэҕэ республика икки төгүллээх чемпиона. Бу түһүлгэни кыайа хотооччубут Россия көҥүл тустууга улахан дьонун 2 сүүрбэккэ сыллаах боруонса призера Айхан Антонов түһүлгэ ахан киирсээччэр. Айхан Антонов билиҥҥи туругунан биир нал ахсаанынан хапсыһыны кыайан иһэр. Эрэ Арсен Онюхов уонна Айхан Антонов киирсиилэригэр бүтэһик 10 секунда хаалла ахсаан 0-1 республика чемпиона спорт маастара Айхан Антонов кыайан иһэр. Кыайда. Дэрэ да ол кэмҥэ манна 15 килээх кытаанах киирсии буола турар Чурапчы чулуута Дьулустан Колочев спорт маастара уонна кинини утары күөх муннуктан Таатта талыыта Албан Авакумов киирсэ сылдьаллар. Ахсаан 1-0 күөх муннуктан Албан Авакумов киирсиини кыайан иһэр. Дьулустан Колочев республика үрүҥ көмүс уонна боруонса призера буолар, икки төгүллээх призера. Эҥсиэли хапсаҕайа уонна Хаҥалас хапсаҕай улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара Бөөҕө Тараҕай Владимир Андросов Роман Сабандин түһүлгэлэрин кыайыылаах отуулааҕа буолар. Онтон кини утарылаһааччыта Россия көҥүл тустууга спордун маастара Албан Абакумов Александр Николаевич Иванов бүтүн Россиятааҕы Дмитрий Георгиевич Мендиашвили бүтүн Россиятааҕы Борис Будаев норуоттар иккирларынааҕы көҥүл тустууга түһүлгэтин кыайыылааҕа Уһук Илин федеральнай округ төрт төгүллээх призера Дьулустаан Калачеву биир нал ахсаанынан баһыйа тутан иһэр уонна оттон хапсыһыны ытырҕата сылдьар. Эрэ хада Дьулустаан Калачев хайдах курдук кылбар кыайыыны кыайбытын көрдүбүт. Аан дойду хапсаҕайга боруонса призера, республика икки төгүллээх призера Дьулустаан Калачев ыраас кыайыыны ситистэ. Дьэ ол кэмҥэ кыһыл муннуктан авиалеса охрана байыаһа Афанасий Слепцов таастаах дьааҥы бөҕөһө таххан киирсэ сылдьар. Бу түһүлгэҕэ кини боруонса медали кэтэ сылдьыбыта. Быйылгы сезоҥҥа кини Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста. Бычырдаан бирииһигэр кини призер Лера Афанасий Слепцов киирсиитигэр 10 секунда хаалла. Биир нал ахсаанынан Афанасий Слепцов хапсыыны кыайан иһэр уонна сөбиикки баалы хорунна алта күндэ хаалан турдаҕына Таастаах дьааҥыттан төрүттээх авиалеса охрана байыаһа үс секунда хаалла хапсыһыытыгар утарылаһааччыта билин күүскэ түһэтэлиэҕэ. Уонна Саам биир нал түмүктэннэ. Эрэ ол кэмҥэ 95 киилэлээхтэрбитигэр сэттэ буолан хаала сылдьаллар. 18 буолан саҕалаабыттарыгар Никита Высоцкай Үөһээ Бүлүүттэн биир кыайтарыылаах Николай Николаевка бу эргииринньини хабыттарбыт онтон кинини утары кыайтарыыта суох спорт маастара Ньургун Сергин Алмаастаан мииннэйтэн 2-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Үс көбүөргэ бэлэмнэни тоҕуһун кэллилэр ветераннар. Ньургун Сэргэн үс налахсааннан баһыйа тутта. Уонна салгы кыайтарыта оһох бэһис эргииргэ таххар. Ол кэмҥэ Николай Николаев уонна Виталий Ефремов түһүлгэҕэ таҕыстылар. Николай Николаев хапсаҕайга 244 сыллаах Бишкеккэ ытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа, республика ыйааһыныгар үс төгүллээх кыайыылааҕа. Ону таһынан Николай Николаев Манчаары Ньютон икки төгүллээх призера, 2018 сыллаах хапсаҕайга Саха сирин муҥутуур кыайыылааҕа. Кинини утары эдэр эрчимнээх көҥүл тустууга Саха сирин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Алмаас көмүстээх Алдантан Виталий Ефремов билигин Чурапчыга чочулла сылдьар. Бу уолаттар Хаҥалас хапсаҕайыгар көрсүспүттэрэ. Ол онно Ньукулай баһыйа туппута. Олор онтон билигин Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтиттэн ый икки нэдиэлэ ааста. Ол кэннэ туох уларыйыы буолбутун бу хапсыһыы көрдөрүөҕэ. Кини таһаарар албастаах икки хонноон аннын ылла. Көрөххө төбө былдьааһына буолла. Виталий Ефремов көмүскэнэр. Николай олох күүскэ тутта, ол гынан баран ыытта. Мүнүүтэ төрдө секунда хаалла. Николай атахтыыр уонна салгыы мантан хайдах хамнанарын көрөххө Виталий Ефремов атаҕын куоттарда. 25 секунда хаалла. Дьара Виталий Ефремов бырахсыыга киирэн көрөр. Ньукулай өссө төгүл тохторуйан атахтаан көрдө. Ок, дара атаҕынан иһиттэн олуйан көрөр Виталий Ефремов. Бүтэһик 10 секунда хаалла. 5 секунда хаалла. Уонна биир нал ахсаанынан Николай Николаев хапсыһыга баһыйа тутан кыайтарыта суох аныгыскы эргииргэ тахсар. Верол кэмҥэ Владислав Левчиков уонна Ньургун Иванов киирсээдьаллар. Икки спорт маастардара Владислав Левчиков МЧС сотруднига, оттон Ньургун Иванов МПД сотруднига. Хайалара кыайарын көрүөхпүт. Ньургун 2025 сыллаах республика чемпиона. Аны таһынан кини республикаҕа үрүҥ көмүс медалика таһыччыта. Оттон кини утарылааччыта Владислав Лепчиков Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы түһүлгэтин 65 киилэҕэ кыайыылааҕа. 98 бөҕөстөн. Аны таһынан Владислав Лепчиков 2016 сыллаахха Хорватияҕа ыытыллыбыт кумахха тустууга аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа. Икки мүнүүтэ хаалла Владислав Левчиков олох бэдэр курдук кутарылаһааччытын эккирдэ сылдьан күүскэ хамнанар уонна ити хамнаныытын ситэри тиһэҕэр дылы тириэрдэн ыраас кыайыны иһитиэн Владислав Левчиков аныгыскы эргииргэ кыайтарыта хардыылыыр. Нэрэ ол кэмҥэ сотрудниктар баһаарсыыларыгар 75 киилэҕэ Александр Оо, Куйбаһымына сэттэ күндэнэн олус кылбаркыйын этистэ уонна эрэллээхтик кыайталаан аныгыскы эргииргэ кыайтарыта оһохтоххор. Дээрэ, түһүлгэҕэ 15 киилэлээхтэр таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Таастаах дьааҥыттан төрүттээх Чурапчы чулуута спорт маастара Аян Горохов, Аян Горохов Роман Михайлович, Роман Иванович Сапандин түһүлгэтин кыайыылааҕа Владимир Андросов ыйааһыныгар уонна муҥутуур кыайыылаахха кыайыылаах буолан спорт маастарын норматын толорбут Айаан Горохов кыһыл муннук күөх муннуктан саха дэгит көрүҥнэригэр хапсаҕай көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕын элбэхтэ кыайа-хото сылдьыбыт эрэйкэс хамнаныылардаах хоту хоһууна Таатта талыыта Алексей Ефимов киирсэ таҕыстылар. 35 секунда хаалла хапсыһыыга. Айаан Горохов уонна Алексей Ефимов киирсиилэригэр Алексей атахтаата. Салгыы сиһигэр көһөр уонна оо көрөн кэбиҥ доҕоттор хоту хоһуна Алексей Ефимов күүстээх маастары Айаан Гороховы баһыйа тутта. Эрэ ол кэмҥэ 95 киилэлээх министерство үлэһиттэрин икки ардыларыгар Тихон Иванов спорт маастара Үөһээ Бүлүү. Уонна Владимир Федоров спорт маастара Ньурба киирсэллэр кыайбыт финаллыыр кыайтарбыт боруонса медали кэтиэҕэ. Тихон Иванов хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара. Упсин сотруднига. Онтон күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Маалыкай Мохсоҕоло спорт маастара Владимир Федоров Росгвардия байыаһа. Тихон Иванов судебнай пристав үлэһитэ. Ок, да Владимир Федоров кэннигэр таҕыста. Уонна дьэ ыраас кыайыыны Владимир Федоров финаллаата. Тихон Иванов боруонса медали кэтэр буолла. Тимур Васильев Ньурба, Степан Тобонов Ньурба. Киселлэр дьара Степан Тобонов атахтаата. Уонна салгы тоохтомо көрө оҕоторлааччытын суулларан Авиалеса охрана сотруднига Степан Тобонов финалга таҕыста. Дьаабы курдук бээтигэр угуйан ыҥыран бээтин албастарын оҥортолооччу. Спиридон Васильев атахтатта уонна Алдьа Тимофеев ырас кыайын иһитиһэн салгыы төрт буолан хаала сылдьалларыгар кыайтары тоһоххордулар. Прокопий Петров бу курдук ыган иһэн утарылааччыларын хуллаттааччы. Ол гынан баран Петр Барашков ону барытын билэр, сүүрбэ күндэ хаалла. Хапсыы түмүктэнэрэ Прокопий Петров икки хонноҕунан ытталан турар, Петр Барашков көмүскэнэр. Ол дара түктэһии буолла. Биир баал Прокопий Петровка 10 секунда хаалан турдаҕына ахсааммыт биир-бииргэ тэннэстэ. Прокопий Петров хапсыһыга инники таҕыста. Уонна биир-бииргэ ахсаанынан кыайан иһитэн Прокопий Петров финалга таҕыста. Онтон Петр Барашков боруонса медали кэтэр чиэстэннэ. Ол кэмҥэ икки авиалес охрана байыастара киирсэллэр. Икки таастаах дьаҥыттан төрүттээх Айхал Слепцов уонна Николай Стручков. Бу уолаттар быйылгы Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтигэр олус тахсыылаахтык киирсибиттэрэ. Николай призер үрдүк аатын ылбыта. Егор Находкин кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни оһоруммута. Хас биирдии хапсыһыттан хапсыһыытыгар күрэхтэн күрэххэ күүскэ эбэн иһэр бөҕөс күөх муннуктан киирсэр Николай Стручков, онтон Айхал Слепцов ураты хамнаныылардаах, иккис хамнаныылардаах хапсаҕайдьытынан биһиги билэбит. Утарсааччыты Үөһээ Бүлүүттэн Дархан Акимов. Дара тахтааһын буолла Николай Стручков балахтаата уонна суулларан кыайыыны иһитиһэн хайа да балаһынньаҕа мэдээлгэ тигистэ. Ол гынан баран билигин Валерий Антоновтыын бөлөххө бастыыр иһин баһарсыаҕа. Дара доҕоттор манна былырыыҥҥы түһүлгэ министерство бирииһигэр үрүҥ көмүс медали уонна боруонса медали кэппит уолаттар киирсэ сылдьаллар 65 киилэҕэ кыһыл муннуктан Юрий Диодоров Чурапчы баһаарынай сулууспатын үлэһитэ уонна кинини утары авиалиса охрана үлэһитэ Таастаах дьааҥыттан төрүттээх Афанасий Слепцов. Оба! Уонна олус үчүгэй хамнаныыны көрдөрөн, былырыыҥҥы барон, былырыыҥҥы барон сатан салгыы кыайыыларынан бигэргэтэн көмүс диэки кубулутан эрэр Афанасий Слепцов. Смешаннай единоборствоҕа аан дойду миксфайка кыайыылааҕа Бүлүү Кыргыдайыттан Мичил Осипов күөх муннук уонна кини утарылаһааччыта Уус Алдан баһаарынай охранатын үлэһитэ Артем Анатолий Акоемов киирсэллэр. Биир наалахсааннан кыайан иһэр Анатолий Акоемов. Оо, гол кэмҥэ Мичил Осипов утары түбэһиннэрэн албас оҥорон кыайыыны ситиһэн үс буолан хаалыыларыгар аныгыскы эргииргэ сынньаныаҕа уонна Ньургун Давыдов Афанасий Слепцов кыайыылаахтарын кытта бөлөҕөр бастыырын киирсиэҕэ. Дьэрэ 75 килэлээх сотрудниктар ыйааһыннарыгар Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү МЧС уонна кинини утары күөх муннуктан Чурапчыттан МБД сотруднига Андрей Пугачев киирсэллэр. Кыайбат салгыы. Аныгыскы эргииргэ таххар. Тимур Николаев кыайтарар түгэнигэр Яны бастакы кыайтарын оһоруйунуоҕа. Онтон Андрей Пугачев кыайтарар түгэнигэр күрэхтэһииттэн туоруохтаах. Онон дьэ, баһаарылаах киирсиигэ биир наал ахсаанынан Тимур Николаев эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр. Аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕа республика 15 килоҕа чемпиона. 2024 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта. Ол онно Тимур кыттыбыт күрэҕэр барытыгар ыйааһыныгар бастаабыта. Муҥутуур кыайыылаахха икки түһүлгэҕэ эрэ кыайбатаҕа. Онон дьэ, кэлиҥҥи кэм саамай стабильнай хапсаҕайдьыта Россия ХХН спордун маастара Тимур Николаев эрэллээхтик 2-0 ахсаанынан хапсыыны кыайан иһэр. Ок, дара Тимур олох үчүгэй иһиттэн тэбэн көрдө. Салгыы хонно-ханнан үллэстэллэр. Күүстээх-уохтаах мадьыны Андрей Пугачев икки наал ахсаанынан кыайтаран иһэр, онон да билигин кини хамсаныы оҥоруон наада. Балтараа эрэ мүнүүтэ хаалла. Тимур Николаев курдук улахан маастартан икки баалы орнор ыарахаттардаах буолуо, онон кини хамсаныы оҥорон, барахсан көрөн кыайыыны көрдүөхтээх. Ок, дарада Тимур Николаев кэнниэр таххан салгыы утарылаһааччытын түөлгэттэн икки атаҕын арааран туора оххон эрэнэн сэлбэнэн охторон Тимур Николаев эрэллээх кыайыыны ситистэ. Дьэ ол кэмҥэ Владислав Левчиков уонна Ньургустан Иванов киирсилэригэр Владислав Левчиков өссө төгүл эриэктэс хамсаныылардаах хапсаҕай дьон буоларын бигэргэттэ уонна олох хатыламмат хамнаныыны оҥордо. Дьэ Айхаан Антонов ол кэмҥэ ыраас кыайыны хорунан, очертаах кыайыытын сурунан салгыы финал диэки эрэллээхтик хардыылаан иһэр. Дьэ доҕоттор, манна хоһун 5 киилэҕэ гражданскайдар бөлөхтөрүгэр үс буолан хаала сылдьаллар. Чурапчы чулуута Дьулустаан Калачев сынньанан олорор. Онно бөлөҕөр икки күүстээх бөҕөс иһэр киирэргэ быраабылыга Артем Маканешка Орто Халыма, Гаврил Слепцов Нам улууһа киирсэллэр. Гаврил Слепцов оттон дьиҥинэ бэтэрээннэр кэккэлэригэр таххан баран сылдьар бөҕөс. Ол гынан баран бу түһүлгэҕэ кини эдэрдэри экзаменныы сылдьар. Онтон Артем Маканешников хоту хоһууна олох үчүгэй хапсыһыылар көрдөртүү сылдьар. Республика 222 сыллаах аардархана Сэргэй Сэмэнэби кыайан элбэх киһини сөхтөрдө. Оксе Гаврил Слепцов Ырас кыайын бөлөҕөр Дьолустан Калачеву кытары аныгыскы эргииргэ көрсүөҕэ. Алексей Ефимов Аян Петров киирсэллэр. Алексей Ефимов хоту хоһууна Таатта баһаарынай охранатын байыаһа. Онтон күөх муннуктан Ньурба баһаарынай охранатын байыаһа Аян Петров аан дойду хапсаҕайга боруонса призера республика икки төгүллээх боруонса призера киирсэллэр. Ол кэмҥэ дьэ да кытаанах хапсыһыы саҕаламмыт. Никита Сафронов, Никита Хабаров, Николай Николаевич Тарскай бириэн Сунтаарга быйылгы түһүлгэтин финалыгар көрсүбүт уолаттар. Онно Никита Хабаровы Никита Сафронов икки иккигэ ахсаанынан кыайбыта. Онон дьэ бу хапсыһыны эмиэ хайаатар да көрүөххэ. Алексей Ефимов уонна Аян Петров хамсаныы оҥорор ынахтарына көһүөхпүт. Никита Хабаров, Никита Сафронов киирсиилэрин элбэх киһи көрүөн баҕарара буолуо. Көҥүл тустуу түһүлгэтигэр Никита Сафронов быйылгы түһүлгэҕэ баһыйа тутта Никита Хабарова. Хапсаҕай түһүлгэтигэр ким кыайарын көрүөххэ. Никита Сафронов хапсаҕайга эмиэ олох күүстээх киирсиилэрин оҥортолуу сылдьар. Бөҕө Тараҕай бырааттын аҕабыһыннар уонна Алексей Никифоров бирииһигэр республика эдэрдэригэр абсолютнайдаах. Ону таһынан кини Роман Иванович Сапандин түһүлгэтин абсолютнайын аатын ыларыгар икки табаа бөҕөһүн кытта үс буолан хаалыыларыгар иккиэннэрин утуу-субуу кыайталаан саха хапсаҕайын быыһаабыт Никита Сафронов кыһыл муннук. Ян Петров биир нал ахсаанынан Алексей Ефимовы кыайан иһэр. Саха дэгит көрүҥнэрин хапсаҕай көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕын аатын элбэхтэ ылбыт. Хоту хоһууна бүтэһик мүнүүтэтэ барда. Оннуттан хамсаныы хайдах буоларын көрүөххэ. Российская Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Александр Ольбов Сунтаар улууһа Бүлүү Манчаарытын чемпиона, өрөспүүбүлүкэ медалларын сэттэ медалын кавалера. Аҥырыллаллар аҕыһуон килэлээбит Эрэ ол кэмҥэ Никиталар киирсиилэри хапсыһыытыгар балтараа мүнүүтэ хаалла. Алексей Ефимов Аян Петров киирсиилэригэр 30 секунда хаалла. Аян Петров күүскэ аган түһүлгэ таһыгар үктэннэриэн баҕарар, олох иккэрдэ сылдьар. Алексей Ефимов көмүскэнэр, мааҕын бириэмэ диэки көрөн маатахтаабыта. Аян Петров Аян Гороховы, онон да билигин Аян Петров хайдах көмүскэнэрин көрүөххэ. Ок, дьэрэ тэбэн көрөр бүтэһик эттэ күндэ хаалла. Бырахсан көрүөххэ. Ок, да Алексей Ефимов бырахсыыны оҥорон көрдө. Ок, да Эрэккэс хамнаныылар буолан ыллылар. Аян Петров кыайын этистэ. Ол кэмҥэ Никита Хабаров Никита Софроновы баһыйа тутта. Дьэ ол кэмҥэ 90 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннарга гражданскайдар бөлөхтөрүттэн финалга таххар иһин киирсиигэ саха аатырбыт хапсаҕайдьыта 2015 сыллаах республика муҥутуур кыайыылааҕа ыйааһыныгар 5 төгүллээх Саха сирин чемпиона Балатын Саабынап Россия Саха сирин спордун маастара уонна кинини утары күөх муннуктан Россия Саха сирин спордун маастара Сергей Захаров. Дьэ Балатын Саабынап бу сырыыга уһаппакка Сергей Захаровы атаҕынан олуйан суолларан кыайыны этистэ, бөлөҕөр бастаата уонна 90 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһар быраабы ылла. Ол кэмҥэ Иван Болтунов уонна Игорь Сафронеев киирсиилэрэ оо да Игорь Сафронеев олус үчүгэйдик иһиттэн түргэннээһин албаһын оҥорон ыраас кыайыны сурунна. Октарда Ньургун Давыдов уонна Афанасий Слепцов киирсиилэригэр Ньургун Давыдов хапсыһыыны кыайда уонна бөлөҕөр эрэллээхтик бастаата. Нэрэ Ньургун Терентьев Родион Васильева тахтаата. Оба! Дьарада Ньургун Терентьев кылбар кыайыны этэр Родион Васильевы күрэхтэһииттэн туоратта. Онон оттон Ньургун Терентьев манна Билигин Айхаан Антонов уонна Иннокентий Шелканов киирсиилэрин кэтээн көрөр. Өскөтүн Айхаан Антонов кыайар түгэнигэр кини боруонса медали кэтиэҕэ. Дэрэ түһүлгэ кыһыл муннуктан Мээх Хаҥаластан эдэр эрчимнээх Иннокентий Шелканов республика эдэрдэрин призера уонна кинини утары республика улахан дьонун чемпиона көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Айхан Антонов. Дьэ да ол кэмҥэ 75 киилэҕэ сотрудниктар икки ардыларыгар кытаанах киирсии буолан эрэр Михаил Васильевич Иванов Саха сирин үтүөлээх тренерин күүстээх-уохтаах иитиллээччилэрин киирсиитилэрэ. Бу уолаттар Иннокентий Андреевич Халтеев быйылгы түһүлгэтигэр боруонса медали былдьаһыыларыгар Владислав Левчиков баһыйа туппута, онтон Аар Дархан аатын былдьаһыыга Уйбаан Хеменов баһыйа туппута. Онон быйылгы сезоҥҥа үһүс көрсүһүүлэри хайалара кыайарын көрүөххэ. Кытаанах киирсии иккиэн кыайтарыта суох иһэллэр. Онон аат суол иһин кытаанах киирсиигэ хайалара баһыйа тутар эбитий? 75 киилэҕэ. Огдарада хамнаныы буолла уонна Уйбаан Хеменов кыайыыны сурунан салгыы кыайтарыта хардылыыр, онтон Владислав Левчиков кыһыылаахтык бастакы кыайтарыытын сурунар. Нэраны 65 киилэлээх гражданскайдар бөлөхтөрүгэр төннөн кэллибит. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Биир наал ахсаанынан республика хапсаҕайга кыайыылааҕа, көҥүл тустууга кыайыылааҕа Россия улахан дьонун боруонса призера Айхан Антонов Ньурба Ньургуна хапсыһыны кыайан иһэр. Интий Шелканова көрөхтөйүттэн торохтаах. Туоратыахтаах ол кэмҥэ Иннокентий Шелканов атахтаата. Огдарыда! Айхан Антонов көмүскэнэр Иннокентий атахтаата уонна ити атахтааһын түмүгэр кыайыылааҕынан таххар Ньурба Ньургуна Айхан Антонов. Уонна бу кыайыытынан Айхан Антонов гражданскайдар бөлөхтөрүгэр бастаата. Финалга таххан кыһыл көмүс медали былдьаһар быраабылла. Ньургун Терентьев быйылгы түһүлгэ боруонса медалин кэтиэҕэ. Күөх муннуктан хоту хоһуна Артем Оконешников билигин 15 килоҕа үс буолан хаала сылдьаллар. Гаврил Слепцов Россия хакайрын спордун маастара бу уолаттары күүтэн олорор. Артем Оконешников баһыйа туппута. Дьулустаан Калачевтуун эрдэ көрсүбүттэрэ дуу, суоҕа дуу. Мин билэрбинэн Дьулустаан Калачев кыайтарыта суох эрэллээхтик хардыылаан иһэр. Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа призера Хапсаҕайга олус табыллан киирсэр. Ок, дара тахтааһын буолла уонна дьэ да Артем Артем Оконешников олус тирэхтээх буоларын көрдөрдө. Ахсаан 2-0 буолла. Оннуттан Дьулустаан Калачев быйылгы сезоҥҥа айран. Борсовкатын сүрэхтэммитин кэннэ тута атыылаһан ылан кэтэн, күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ ити борсовката киниэхэ кыайыы кынатын аҕалар. Онон дьэ өрөгөйү аҕалар айран борсовкатын кытаа дьарбаҕыспыт бу ырыга да тэптэрдэ. Хада манна дьэ хааһа да халамаат буолла 15 киилэҕэ. Тоҕо диэтэр оттон Гаврил Слепцов Артем Оконешников тупутантан Артем Оконешников Дьулустаан Калачев. Онон Дьулустаан Калачев Гаврил Слепцов киирсиилэрэ быһаарар буолла. Лера ол кэмҥэ Мичил Осипов Ньургун Дабыдабы баһыйа тутта. Онон дьаманны үс буолан хаалыыларыгар үһүн хайдах буоларын секретариат ааҕан таһаарыаҕа. Афанасий Слепцов бу эргиргэ сынньанан олорор. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла, хапсыһыбыт аҥара аста. Александр Львов Айаал Павловы баһыйа тутан иһэр бу уолаттарта бэйэ-бэйэлэрин кытары эр дьонтон саҕалаан номнуо бэтэрээннэргэ таххан утары көрсөллөр. Ох! Айаал Павлов олох эрэллээх кыайыыны түстэ уонна кыайыыга өссө биир эрэллээх хардыыны оҥордо бөлөҕөр кыайар иһин. Дьэ да ол кэмҥэ МЧС сотрудниктарын киирсиитигэр 75 киилэҕэ Уйбаан Хэмиэнэп, Тимур Николаев киирсэллэр. Бу уолаттар дьэ кэлиҥҥи кэмҥэ 75 киилэҕэ муҥутуур кыайыылааҕы хардары-таары кыайа сылдьар бөҕөстөр. Бары болҕомто барыта Уйбаан Хэмиэнэп уонна Тимур Николаев киирсиилэригэр буолар. Иккиэн биир караулга биир чааска күннэтэ үлэлииллэр уонна түһүлгэҕэ эмиэ киирэннэр түһүлгэни бииргэ үллэстэ тураллар. 30 секунда хаалла. Тимур Николаев биир нол Оксана кыайан уонна өссө биир баал оһурунан Оксана икки нуука буолла. Дара қапсыы билин өссө хытырқайықтақ Уйбаан атағынан күүскө Опа, олох үөһэнэн тэбэн көрөр Уйбаан Хэмиэнэп 5 секунда хаалла. Ахсаан 1-2-ге. Уонна Тимур Николаев Уйбаан Семеновы 1-2-ге ахсаанынан баһыйа тутан, кыайтарыта суох аныгыскы эргииргэ таххар. Онтон манна кинилэри Владислав Левчиков кэтэһэ олорор үс буолан хаала сылдьаллар. Петр Павлов биир нол ахсаанынан баһыйтаран иһэр. Хапсыһыы бүтэһик сөкүндэлэрэ. О, Сергей Николаев! Ыраас кыайыны бөлөҕөр иккис миэстэни ылан быйылгы түһүлгэ боруонса мэдээлин кытар чиэскэ тигистэ республика Өлөксөй Никифоров сырдык аатыгар ыытыллар республика эдэрдэрин муҥутуур кыайыылааҕа Сергей Николаев. Дэрэ доҕоттор манна 75 кило министерство үлэһиттэрэ үс буолан хаала сылдьаллар. Уйбаан Семенов бу эргииргэ сынньанан олорор. Ким бөлөҕөр бастыырын, үһүс буоларын бу хапсыһыы быһаарар. Өскөтүн Владислав Лепчиков кыайар түгэнигэр очко аахсыыта буолар. Онтон Тимур Николаев кыайар түгэнигэр Тимур бөлөҕөр бастыыр. Тимур атахтаата уонна бастакы кыайыы баалын сурунна. Уолаттар олох тирэхтээхтэрэ сөхтөрөр. Онтон Тимур Николаев кыайар түгэнигэр бөлөҕөр бастыыр, Уйбаан Семенов бөлөҕөр үһүс буолуохтаах. Онон билигин Владислав Лепчиков бу ыйааһыҥҥа буккууру таһаарыан сөптөөх киһи кини эрэ баар. Бу уолаттар иккиэн Хаҥалас хапсаҕайын аан маҥнайгы норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэтин 65-75 кило кыайыылаахтара Тимур Николаев ити түһүлгэ таһын хайдах чувствуйдуурун көрөбүт. Ол гынан баран биир баалы Владислав Лепчиков сурунна. Бэһин сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ биир-бииргэ ахсаанынан Владислав Лепчиков хапсыһыыны баалынан баһыйа тутан иһэр. Уйбаа Хаменов Владислав Лепчиковы уһулларан кыайбыта. Онтон Тимур Николаев Уйбаа Хаменовы баалынан кыайбыта. Тимур Николаев иккиэн бөҕөстөрө. Дэрэ Тимур хонноҕоннуттан ылан күүскэ ганарар. Биир баал Тимур Николаевка 23 секунда хаалбытыгар ахсааны Тимур 1-2-ге оҥордо. Сүрбэ, Владик, сүрбэ! Дьэ Владислав Левчиков араас хамнаныыны барытын оҥорон эрэр. Бу уолаттар хапсаҕай түһүлгэтигэр маҥнайгы көрсүһүүлэрэ Саха арена бастакы түһүлгэтигэр көрсүһүү буолбута. Онно Владислав Левчиков баһыйа туппута, бүтэһик 5 секунда хаалла. Тимур Николаев кыайыылаах баалларын көмүскээн эрэллээхтик турар. Уонна бу хапсыһыыга кыайан Тимур Николаев МЧС бөлөҕөр эрэллээхтик кыайда. Уонна финалга таххан Егор Захаровы кытта кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыаҕа, онтон Уйбаан Семенов боруонса мэдээли кэтиэҕэ, Владислав Лепчиков бөлөҕөр үһүс миэстэлэннэ уонна муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыыга бэлэмнэнэр. Уопсайа 15 бөҕөс саҕалаабыт 60 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэрэ. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Ахсаан 1-0. Россия Саха спордун маастара Чурапчы чулуута аатырбыт хапсаҕайдьыт Уйбаан Друзьянов хапсыһыны кыайан иһэр. Ылдьаа Тимофеев билигин бэйэтэ хамнаныыларын оҥороругар биир мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыны ытырхатар хамнаныылар оҥороругар Ылдьаа бэйэтэ итинник аллараа киирэн дьонун таарыйбакка эрэ уһулларбыт түгэнэ олус элбэх. Уонна кини түргэннээһин албаһын олус үчүгэйдик туттааччы. Төрдөн 5 секунда хаалла. Иван Друзьянов биир нол ахсаанынан кыра чорбохтоох инники Ылдьаа Дэмэбиэ бадахтыыр. Оксе, дьэ көрөн кэбиһиҥ доҕоттор, Ылдьаа Дэмэбиэп бу кыайыытынан норо нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство бирииһигэр Үһүс төгүлүн чемпион үрдүк аатын ылла Хаҥалас хотойо Ылдьаа Тимофеев. Дьэ доҕоттор 70 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр уопсайа 26 буола хаҕылаабыттарыгар гражданскайдар өттүлэртэн Россия хаһыатын спордун маастара Айаал Павлов кыһыл муннук Чурапчы, онтон сулууспалааччылар алта буола хаҕылаабыттары финалга Күөх муннуктан Саха сирин спордун маастара күн бэҕэһээ маастар буоларын туоһулуур дастабырыанньаны илиитигэр туппут Евгений Тешковскай Ис дьыала министерствота Нам улууһа атаххан киирсэллэр. Кыайбыт быйылгы түһүлгэ кыһыл көмүс мэдээлин кэтиэҕэ уонна 30 тыһыынча уу харчынан наҕараадаланыаҕа. Хапсыһыы сытыытык ааһан иһэр. Мүнүүтэ 5 секунда хаалан турутугар Айаал Павлов бэйэтин хамнаныыларын көрдөтөлөөн эрэр. Ох, дьэ ити умса тардыытынан Айаал Павлов хапсаҕайга кыайбыта, хоппута сүрдээх элбэх. Онон Чурапчы чулуута Үөһээ Бүлүүттэн тардыылаах хапсаҕай аатырбыт бөҕөһө Айаал Павлов уочараттаах кыайыытынан итиитик истинник эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Дьэ доҕоттор аҕа уһун киллэлээ ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ 19 буолан саҕалаабыттарын 17-тин кэннигэр хаалларыннар финалга Көрсөллөр Чурапчы чулута Уйбаан Ким, Хаҥалас Хахайа, Прокопий Петров. Гражданскайдар бу ыйааһыҥҥа тоҕустар этэ. Онтон сулууспалааччылар 10 бөҕөс буолан саҕалаабыттара. Уопсайа 19 бөҕөс. Юрий Белоногов уонна Петр Барашков бу ыйааһыҥҥа боруонса медали кэтэн олороллор. Бу уолаттар 2024 сыллаахха Министерство бирииһин түһүлгэтигэр финалга көрсүбүттэрэ. Ол онно Прокопий Петров баһыйа туппута. Онтон республика финалыгар 2024 сыллаахха Прокопий Петров Уйбаан Ким көрсүүлэригэр Уйбаан Ким баһыйа туппута. Дьара кытаанах тутуһуу буолла. Төрдөн сөкүндэ хаҕыламмытыгар Төрдөн сөкүндэ ааһан турдаҕына Прокопий Петров уонна Уйбаан Ким киирсиилэрэ куруутун сытытык ааһааччы. Федерация Кубогар ахсынньы ыйга көрсүһүүлэригэр Прокопий Петров баалынан биир ноол ахсаанынан баһыйа туппута. Бастакы кыайыы баала кыһыл муннуктан Уйбаан Кимҥэ бэрилиннэ. Ок, дьарыда Иван Ким киирэн барахсан көрөр. Сүүрбэ күндэ хаалла Прокопий Петров хамнаны оҥороругар. Биир балл Прокопий Петровка ахсаан биир-бииргэ буолла. 17 сөкүндэ хаалан турар бүтэһик баал ылбытынан Россия икки кыһыллаах көҥүл тустууга 60 киилэҕэ кыайыылааҕа Россия хаһыны спордун маастара Прокопий Петров хапсыһыыга инники таҕыста. Норуоттар икки кылаастаах көҥүл тустууга спорт маастара Иван Ким хамнаны оҥороругар 5 секунда хаалла. Уонна биир-бииргэ ахсаанынан хапсыһыыны кыайан бэйэтин баай ахсааннаах коллекциятыгар быйылгы түһүлгэ кыһыл көмүс медалин эбинэр буолла. Уфсин бочуоттаах бэтэрээнэ Прокопий Петров, Россия Саха сирин спордун маастара. Онтон Чурапчы чулута Уйбаан Ким үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Дьэ эрэ доҕоттор 90 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннарбытыгар 17 буола хаҕылаабыттарыгар 15 кэнниэр хаалларынар кыһыл көмүс медали былдьаһыыга Россия хаһыатын спордун маастара. Кыһыл муннуктан Балатын Саамынап, күөх муннукта Россияҕа спордун маастара Егор Рожин таххан киирсэллэр. Бу уолаттар иккиэн Саха сирин араас сылларга муҥутуур кыайыылааҕын үрдүк аатын ыла сылдьыбыт бөҕөстөр. Балатын Саамынап 2015 сыллаахха аардар ханнаабыта, онтон Егор Рожин 2010 сыллаахха Саха сирин Аар Дарханын аатын ылбыта. Тоҕус гражданскай саҕалаабытыгар Балатын Саабынап гражданскайдар өттүлэриттэн аҕыс бөҕөһү кэннигэр хаалларда. Онтон аҕыс сулууспалааччы саҕалаабытыгар сэттэтин кэннигэр хаалларан Егор Рожин финалга таххан киирсэр Таастаах Дьааҥыттан төрүттээх бөҕөс. Бу ыйааһыҥҥа боруонса медаллары Сергей Захаров Саха сирин спордун маастара уонна Федор Данилов Саха сирин спордун маастара боруонса медали кэтиэхтэрэ. Бастакы кыайыы баалла республика бэс төгүллээх чемпионугар Былатын Саабынапка бэрилиннэ. Дара Егор Рожин Атаҕынан олуйан тэбэн көрөр Егор Рожин 2017 сыллаахха сүүрбэс Манчаары спартакиадатын үрүҥ көмүс призера Дьокуускай хамаандатыттан 15 секунда хаалан турдаҕа биир-бииргэ ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Ис дьыала министерствотын сотруднига онно ханна үллэстии буолла? Ахсаан 2-1-гэ буолла. 10 секунда хаалан турдаҕына Да-да, Балатын эккирэтэ сылдьар Егор Рожины. Бүтэһик 5 секунда хаалла ахсаан 2-1-гэ Егор Рожин дьэбилиин барахсыга киирэн эрэр. Балатын Саабынап көмүскэнэр. Бириэмэ түмүктэннэ, ахсаан 2-1 саха аатырбат хапсаҕайдьыта Балатын Саабынап бу түһүлгэҕэ эрдэ ылбыт үс боруонса медалигар быйылгы түһүлгэ кыһыл көмүс медалин эбинэр. 90 киилэни аһары үктүүр ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ 12 буолан саҕалаабыттарыгар, 10 бөҕөһү кэннилэригэр хаалан хааллараннар саха аатырбыт хапсаҕайдьыттара финалга көрсөллөр. Кыһыл муннуктан хапсаҕайга саха иһэрин бочуоттаах маастарын тохсус киһинэн ылбыт Эҥсиэли хочотуттан күүстээх-уохтаах спорт маастара Александр Румин. Бэтэрээн маастардарга аан дойду көҥүл тустууга кыайыылааҕа республика ыйааһыныгар Аҕыс төгүллээх чемпиона, ону таһынан 2023 сыллаах бэтэрээннэргэ республика муҥутуур кыайыылааҕа Александр Румин күөх муннуктаах республика икки төгүллээх республика Аар Дархана Ньурба Ньургуна аатырбыт хапсаҕайдьыт спорт маастара Баһылай Афанасьев көрсүһэллэр. Гражданскайдар алта, сулууспалааччылар алта буолан саҕалаабыттарыгар бэс бастыҥ бөҕөһү кэннигэр хааллараннар кыһыл көмүһү былдьаһаллар. Убайдар күлэн мичилийэ-мичилийэлэр бастакы кыайыы баалын Александр Румин сурунна. Хапсаҕай спордун бочуоттаах маастарын тохсус киһинэн ылбыта. 23 секунда хаалла. Онтон Баһылай Афанасьев өттүк диэн албаһы олус элбэхтэ туһанааччы. Оксе! Көрөн кэбиһиҥ доҕоттор! Уонна бу хапсыһыыга кыайыылааҕынан таххан үс төгүллээх нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство бирииһин кыайыылааҕынан таххар Эҥсиэли хочотуттан хапсаҕайга спорт бочуоттаах маастара Александр Румин, онтон Саха сирин икки төгүллээх Аар Дархана Баһылай Афанасьев Ньурба Ньургуна алтыс мэдээлин ылбытынан итиитик истинник аҕардалыаххайын. Төрдөн бэс бөҕөс саҕалаабыт бэйэн сэттэ киилэлээхтэригэр кыһыл көмүс медали былдьаатаҕастылар Кэбээйиттэн Дмитрий Иванов, республика эдэрдэрин икки төгүллээх призера уонна быйылгы Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Таастаах Дьааҥыттан авиалеса охрана байыаһа Николай Стручков таххан киирсэн эрэллэр. Кыайбыт быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕынан таххыаҕа уонна оттон бэйэтин спортивнай карьератыгар нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство түһүлгэтин аан маҥнайгытын кыһыл көмүс медалин кэтиэҕэ. 17 сөкүндэ хаалла. Арбитр судьуйа Дмитрий Иванову сэрэтэр. 15 секунда хаалла. Хапсайбыт таҥааһын үрдээтэ. Дьара тахтааһын буолла. Сэттэ секунда хаалан турар. Төрт, үс, икки, ок, сэттэ секунда хаалан турдаҕына Николай Стручков биир баалы сорунна. Ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Икки сөкүндэ хаалан турар этэ. Бириэмэ тохтообото. Ахсаан биир-бииргэ. Николай Стручков дьээтэ атахтааһынын мүччү туппакка ахсааны тэҥнээтэ. Уонна бу түгэҥҥэ бүтэһик баалырбытынан Николай Стручков хапсыыга кыайыылааҕынан иһэр. Да, уонна биир-бииргэ ахсаанынан кыайыыны итиэн быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕынан таҕыста. Таастаах Дьааҥыттан төрүттээх авиалеса охрана байыаһа Николай Стручков. Дары доҕоттор 6-15 киилэҕэ 82 бөҕөс саҕалаабытыгар 80 кэннигэр хааллараннар финалга Ньурба Ньургуна Айхаан Антонов Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Мичил Осипов көрсүһэллэр. Гражданскайдар 6-11 буолан саҕалаабыттарыгар боруонса мэдээли Ньургун Терентьев кэтиэҕэ, онтон сулууспалааччылар 21 буолан саҕалаабыттарыгар боруонсаны Амма ааттааҕа спорт маастара Ньургун Давыдов кэтиэҕэ. Онон икки ньургуннар боруонса мэдээли номнуо кэтэн олороллор. Финалга кыһыл көмүс мэдээли ким кэтэрин бу уолаттар баһарсаллар. Миксфайка аан дойду чемпиона, хапсаҕайга инэби наҕабыһыннар бириистэрин кыайыылааҕа Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Кыргыдай ыччата Мичил Осипов хамсаныы оҥороругар мүнүүтэ аҥара хаалла. Дьэ да олох сахалыы тэбиилэри туһанан ханнаныылары оҥортолоон көрөр Айхаан ол ханнаныыларга барытыгар бэлэм турар. 15 секунда хаалла. Дээрэ атахтааһын буолла Айхаанынан тахтаата. Мичел атахтатан баран көмүскэнэр. Таманна Айхаан бириэмэ бүтэрин күүтэр. Төрт секунда хаалла. Уонна биир ноол ахсаанынан хапсыһыны кыайан Айхаан Антонов 82 бөҕөстөн быйылгы түһүлгэ кыһыл көмүс медалин кэтиэҕэ. Онтон Бүлүү Кыргыдайыттан Мексфайка аан дойду чемпиона Мичил Осипов үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. 75 киилэҕэ уопсайа 74 буолан саҕалаабыттарыгар финалга Таатта талыыта спорт маастара Егор Захаров күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн бүдүрүйбэт бөҕөс Тимур Николаев таххан киирсэн эрэллэр. Бу ыйааһыҥҥа уопсайа 4-8 гражданскай саҕалаабытыгар финалга Егор Захаров таҕыста, онтон боруонса медали Сергей Николаев кэтэн олорор. Дьэ да атахтааһын буолла. Оксе Тимур Николаев балаһанньаттан хайдах куоппутун көрдүбүт. Онтон сотрудниктар уопсайа 106 буолан саҕалаабыттарыгар Тимур Николаев финалга таххан кыһыл көмүһү былдьаһар. Онтон Сергей Николаев инибиитэ Уйбан Хеменов кини убайа боруонса медали кэтэн олорор. Онон дьэ билигин хапсыһыбыт сытыытык ааһара күүтүллэр. Бастакы кыайыыбаалаах кыһыл муннуктан 2021 сыллаах Саха сирин Аар Дархана Егор Захаровка бэриллэр. Егор Захаров ону таһынан 2019 сыллаах сэттис Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуутун хапсаҕайга муҥутуур кыайыылааҕа. Тимур Николаев 2024 сыллаах Саха сирин бастакы нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта туох баар ыытыллыбыт түһүлгэлэргэ барыларыгар кыайбыт-хоппут бөҕөспүт. Аан дойду хапсаҕайга 75 киилэҕэ кыайыылааҕа. Ону таһынан Тимур Николаев 15 килэ 2024 сыллаах республика чемпиона. Тимур Николаевич! Егор Захаров! Таатта талыыта спорт маастара! Хайдах курдук кылбар кыайыны оҥорон кыайыны түспүтүн көрдүбүт. 74 бөҕөс саҕалаабыт 75 килэлээхтэри чемпион үрдүк аатын ылла Егор Захаров. Онтон Тимур Николаев быйылгы түһүлгэ үрүҥ көмүс медалин кэтиэҕэ. 85 киилэҕэ 5-6 бөҕөс саҕалаабытыгар 5-4 бөҕөс кэннигэр хаалан турутугар кыһыл көмүс медали былдьаа таҕыстылар. Дьулустан Калачев Чурапчы кыһыл муннук, күөх муннуктан Таастаах Дьааҥыттан Роберт Сидоров. Дьулустаан Колочев республика икки төгүллээх призера, аан дойду 95 киилэҕэ боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын уонна Эҥсиэли хапсаҕайын Бөҕө Тараҕай, Роман Сыпандин курдук улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара хотулаахтара. Онтон кини утарылаһааччыта Таастаах Дьааҥыттан төрүттээх сотрудниктар өттүлэриттэн финалга таххыбыт Роберт Сидоров Саха сирин хапсаҕайга төрт төгүллээх чемпиона, Саха сирин көҥүл тустууга үс төгүллээх чемпиона, Россия Саха сирин спортун маастара. 32 гражданскай саҕалаабыт бөлөҕөр Дьулустаан Калачев финалга таххан олорор, онтон хоту хоһуна Артем Оконешников орто халаматтан боруонса медалькатын олорор. Онтон 24 сулууспалааччы саҕалаабытыгар финалга Роберт Сидоров таххан киирсэ сылдьар. Боруонса медали Айаан Петров Ньурба Ньургуна аан дойду боруонса призера кэтэн олорор. Бастакы кыайыы баала Роберт Сидоровка бэрилиннэ Таастаах Дьааҥыттан. Уон секунда хаалла тахтаан буолла. Уонна дьэ манна кыайыыны күөх муннукта Роберт Сидоровка биэрэллэр. Оттон биһиги көрөрбүтүнэн тэҥҥэ түһүү буолла. Билигин хапсыһыы түмүгүн хатылааһын быһаарыаҕа. Күөх муннукта Роберт Сидоровка быраҕаллар. Дьулустаан Холочуок Чурапчы Роберт Сидоров Дьааҥы Дьэ билигин бүтэй ханнаныыларын камераҕа көрүөхтэрэ. саас уонна баай опыт. Дьулустаан Калачев манна түһүлгэ ортотугар эрэллээхтик кыайыытыгар эрэллээх кыайан иһэр уонна хатылааһыны көрөн баран Дьулустаан Калачев икки төгүллээх республика боруонса призера кыайыыга дьулуурун көрдөрөн мөккүөрү кыайан бу хапсыһыыга кыайыылааҕынан таҕыста. 26 бөҕөс саҕалаабыт 95 киилэлээхтэригэр финалга Ньукулай Ньукулаев Бүлүү, Владимир Федоров Ньурба тахан киирсэллэр. Бу ыйааһыҥҥа боруонса медали Ньургун Сергин уонна Тихон Иванов кэтиэхтэрэ спорт маастардара. Николай Николаев республика үс төгүллээх чемпиона, 2018 сыллаах республика муҥутуур кыайыылааҕа. Онтон кини утарылаһааччыта Ньурба Ньургуна Владимир Федоров хапсаҕайга Бу түһүлгэни кыайа-хото сылдьыбыта. Ону таһынан кини саха төрүт көрүҥнэригэр үс көрүҥҥэ спорт маастара. Ол курдук атах оонньуутугар, саха дэгит көрүҥнэригэр уонна хапсаҕай түһүлгэтин спордун маастара. Бастакы кыайыыбаала Владимир Федоровка бэрилиннэ. Бу уолаттартан 2023 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕа Өймөкөөҥҥө ыытыллыбытыгар финалга көрсөн турардаахтар. Ол онно Ньукулай Ньукулаев Владимир Федоровы баһыйа тутан Олоҥхо ыһыаҕын муҥутуур кыайыылааҕа буолбута. Ок, дара буолла Ньукулай Ньукулаев барахтыыр. Владимир Федоров көмүскэнэр. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Дара тутуһу хабыы кытаатта. Түһүлгэ таһын диэки таһааран иһэн Ньукулай Ньукулаев ороон таһааран ыраас кыйын иһитиһэн бу түһүлгэ иккис сылын субуруччу Ньукулай Ньукулаев кыайда. Сүүрбэһэттэ бөҕөстөн быйылгы түһүлгэ чемпиона Ньукулай Ньукулаев бөлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө. Онтон Владимир Федоров Ньурба Ньургуна быйылгы түһүлгэ боруонса үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. 95 килэни аһарыктыыр бөҕөстөргө күүстээх уохтаах бухатыыр уолаттар ыйааһыннарыгар 21 буолан саҕалаабыттарыгар 19 бөҕөһү кэнниэр хаалларынар кыһыл көмүс медали былдьаан аҕыстылар. Никита Хабаров Мээҕаҥалас кыһыл муннук, күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Степан Табонов. Уопсайа гражданскайдар 13 буолан саҕалаабыттара, икки Ньурба Ньургуннара Сулууспалааччылар аҕыс буолан саҕалаабыттарыгар Ньурба Ньургуннара Степан Тавонов кыһыл көмүһү былдьаһар, Тимур Васильев Ньурба баһаарынай сулууспатын байыаһа боруонса медали кэтэн олорор. Онтон 13 гражданскай саҕалаабытыгар Никита Хабаров таххан кыһыл көмүс медали былдьаһар. Ахсаан 1-0 Никита Хабаров инники дьабылин Степан Тавонов бадахтаан көрөр, туохтаҕына суох. Дьэ, тоҕо мэһэйдиирий? 5 секунда хаалла. Уонна биир нол ахсаанынан кыайыны этиэн Никита Хабаров быйылгы түһүлгэ кыһыл көмүс медали кэтиэҕэ Степан Тобонов үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ 21 бөҕөс тустубут ыарахан ыйааһыннаахтарыгар. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, оттон манна биһиэхэ билигин алтыс төгүлүн нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство бирииһэ финальнай чаастара түмүктэннилэр. Оннуттан бу түһүлгэни төрүттүү сылдьар биһиги бу нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство министриттэн ыйыталаһыаххайын, быйылгы түһүлгэ хайдах бара турарын, оннуттан бу түһүлгэ сыала-соруга туохха буоларын. Во-первых, пользуясь случаем, я бы хотел бы поблагодарить наш оргкомитет, именно руководителя оргкомитета Андросова Иннокентия Михайловича за организацию вот такого события, праздника, праздника борьбы Хапсагай. Ну, вы правильно сказали, мы в этом году проводим уже шестой турнир, республиканский турнир по борьбе это Хапсагай, гран-при нашего это министерства. Из года в год, несомненно, увеличиваются участники, есть новые лица, и это радует, и тем самым мы сохраняем те традиции, которые передаются из поколения в поколение, ну и непосредственно то, что в Хапсагае физическая это подготовка, ловкость, непосредственно те вот эти качества непосредственно они необходимы в нашей повседневной деятельности. Ну и сегодня вот мы посмотрели уже финальные схватки. Интересно, да, и думаю, в будущем мы еще и увидим новые имена и новые лица. Цели и задачи это все равно одни. Это ну, борьба Хапсагай, это то, что образовываются команды в нашей деятельности, то у пожарных или у спасателей, это все равно это командная работа. Это сплочение, это дружба и всегда чувство своего друга, товарища. И в наших повседневной деятельности, вот как я сказал, нам это очень много помогает. Пусть победит сильнейший, как говорится, да. Ну и в будущем, думаю, дальше тоже вот такое же яркие мероприятия тоже будем проводить. Любой спортзал – это спортивный дух, да. И как мне сообщили о том, что ребятам понравилось именно вот в этом зале. И есть даже, ну, по секрету скажу, может быть, в будущем также будем здесь проводить, но мне сказали, что ребятам-то понравилось именно проведение в этом зале. Спасибо. Иннокентий Михайлович, үтүө киэһэнэн буолуохтун, оннуттан бу түһүлгэни алтыс төгүлүн төрүттүү, сүүрэ-көтө сылдьаҕыт, оннуттан быйылгы түһүлгэ хайдах ааста, ол туһунан санааларгытын көрөөччүлэргэ үллэстэргитигэр. Оттон быйыл бу хаҥа уураҕайга ыыттыбыт. Дьокуускай куорат саамай улахантан бу Дохсун спортивный комплекска, онон биллэн туран уратылардаах буоллаҕа дии. Хиде уота, атмосферата, вот иннин онтон маҥнай хайтарата бэйэбит туохта дьулайбыппыт ыраах баҕайын дуйанааппыккына маран хайтары сөбүлээтибит үчүгэй баҕайы киэҥ сиргэ спортсменнар ийэн тобу этэргэ дылыһытан сынньаналлар игин курдук. Онон кэнэҕэскэ өттүгэр холобура бу көбүөрүн иҥин үчүгэйдик дьаһайдахпытына үчүгэй баабылын сөбүттүү диэн санаа баар. Вот онтон мин бу киэргэтиититтэн ийэ халлаһатаабытым. Хайтара киэҥ бааһырга толугура алыахпыт дии санаабытым онтукам наһааннык буолбата. Онтон элбэх киһиттэн иһиттим бу үчүгэй баахаттар атмосфералаах диэтилэр бу иһири. Инньэнэн көрүөхпүт онтон быйыл кыттааччы өттүнэн мин бэйэм баҕам түөс сүүһэллэтиэхтээх этибит. Түөс сүүс сүүрбэ биир киһи кытта хаһан баара ахсаан хаачыстыбаҕа тиэрдэр диэн баар былыр политэкономияда диэҥҥэ үөрэтэр этибит. Онтон туох хүннүнэн өрөспүүбүлүкэ күүстээх хапсаҕайдьыттара бары кэлбиттэр. Ононтон ити өрөспүүбүлүкэ хапсаҕайга чемпионатыгар инде бэлэм буолуу оннуттан объем ылаллар буоллаҕа дии. Ононтон мен саныахпартан дьон сөбүлүүр биһи турнирбытын дии саныыбын. Инньэн онтон үөрэбит ононтон күүспүтүгэр күүс эбиллэр. Ононтон өссө төгүл чочуйаммыттан ыыта сатаабыт киһи диэн баҕа санаалаахпыт биһиги официальнай МВД турнирын ахсаанынан ситтибит. Кини алтата ыыппыттара, биһи алтата ыыттыбыт. Кини ол гынан биирдэ бэлэмнэнии курдук ыытан тураллар. Дигине хэттэ ону биһи балталы хөрүнүн хиттибит. Вот онтон ыытыахпыт диэхин тойуохха биһиги хайысхабыт бу олох-дьаһах куттал суох буолуутун хайысхатыгар. Элбэх киһи үлэлиир, 5000 курдук эр дьоннор үлэлииллэр. Уонна отон үс күн сынньанар игин буоланнар кыдьык элбэх спортсмен биһэ киирэн баһаарынайынан быыһааччыны үлэлииллэр. Кинилэргэ дьарыктаналларыгар бириэмэ баар курдук. Күн аайы холобур үлэтигэ барар киһи дьарыктанарыгар эмиэ табыгаһа суох буоллаҕа. Ол иһин буоллаттан ыытыахпыт диэн санаалаахпыт. Биллэн турар, бу күрэхтэһии биһиги доҕотторбут, онон бу бэйэлэрин өттүтүнэн көмө оҥорбут дьоннор уохтара эбитэ буоллар, тэрилтэлэр уохтара эбитэ буоллар, барыһы уотан онтон барыларын кыайын манна туох кыаллыбат курдук, онон мин барыларга спонсордар олох улаханнык бу министрим аатыттан, тэрилтэлэрбит ааттарыттан улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна биллэн турар, бу маннык улахан күрэхтэһиилэр инник дьоннор баар буолан, тэрилтэлэр баар буолан бу халкы бара тураллар. Онон кэнэҕэскилэр өттүгэр көмөлөһөрүҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Онон көрбүппүт курдук ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ким бэлэмэ өрөспүүбүлүкэ чемпионатыгар, Петр Алексеев чемпионатыгар чугаһаан эрэр дьоннор манна бүгүн кыайдылар. Онон биһиги үөрэбит, ону дуоһуйабыт. Кэнэҕэскилиибититтэн үчүгэй курдук диэн этиэхпин наада. Онон Иннокентий Михайлович бу алта турниры ыытарга тухары бастакытын Дохсуҥҥа ыытылынна, ол иннинэттэн бу манна ыытарга туох уустуктар бааллар диэн да бэлиэтээн көрдүм бэйэм. Оформлениеттан ураты. Онтон туох арыйда туора турдаҕа дии. Онтон били дьон хапсаҕай манна буолар диэн ыллык тэбэликтэр. Дьиҥинэн, онтон мин бэйэм баҕа диэн бу муус устар диэн ыччаттар фестиваллара муус устар ыйга буолуохтаах. Муус устар ыйыгар. Оччоҕуна бу кулун тутар диэн олус дьикти спортивнай ыйгаттан буолуо этэ хаамай үчүгэй уораҕайбытыгар дьон сэргэ куорат ортотугар турар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онон ити эттим тэрээһинигэр үлүбэн үлээтит биһиги ол биһи спасателлэрбит уонна бу баһаарынайдарбыт кэлэннэр бу маны барын көтөҕөн бу маннаттан хас эмит илии соҥороммут аҕаллыбыт. Онон онтон мантан түүн мантан түүн ону барытын хомуйуохтаахпыт. Хассын барыта бэлэм буолуохтаах манна эмиэ тэрээһиннэр буолаллар диэн этэллэр. Вот. Дьэ, онно маннык ыйытыылаахпын Никитин Михайлович, бу күрэхтэһии формата атын республикатааҕы турнирдартан уратыта диэн ыйааһыҥҥа икки хотторууга дылы бараллар уонна икки бөлөҕүнэн арахсан киирсэллэр. Ол туох санааттан кэлбитэй? От ити санаата диэн туох? Бу хаҥардыы хаҕалаан эрэр хапсаҕайдык кэлэн бэйэтин боруобаланар турнира буолар. Тоҕо диэххэ чемпионатка онтон биллэн туран хаамай бэлэмнээх уоннаттан бэйэлэрин кыанар дьоннор сылдьаллар буол. Манна буоллаан кэлэҥҥин кыратык хаҕалаан, хапсаҕайдаһан, кыаххын билинэҕин, халгыы дьарыктаныахха сөбүт туһуох туйун диэн. Уонна манна эдэр иҥин ыччаттар ити үрдээн элбэхтэрэ. Онон биһи турнирбыт уонна өттөн туох буоллаҕа дии бу гражданскайдар диэн ити уруккун быды тугун биһи тутуһан ыытабыт. Тойуоха курутун дьарыгыра сылдьар студеннар, профессионал дьарыктанар дьоннорго туһунан группа. Күндээх күүстээх бөлөх. Онон биһи бу бэйэбит баһаарынайдарбыт, быыһааччыларбыт, бу ис дьыала үлэһиттэрэ, суд приставтар, авиалесохрана үлэһиттэрин бары бииргэ группа оҥороллор. Онон үлэлии сылдьар киһиттэн хим биллэн турар куруутун дьарыктана киһитэ арыйда дьарыга кыра буолла. Онон бэйэлэри шанс үөскүүр. Маастар нуорматын бааллыахха сөп, толоруохха сөп. Онон икки бөлөххө бастаабыт дьоннор утары көрсөннөр чемпиону быһаараллар, иккистээх дьоннор автоматическаттан үһүс миэстэ ылаллар. Онон ити Үрдээх үчүгэй түгэн дииллэр, барыны сөбүлүүллэр. Барыта биир куруук буолбатах буоллаҕа. Онно биллэн турар, манна күүстээх түбэһэ аалыахха манна арыйда бэйэн коллегаар түбэһэҕин иҥ бииргэ сылдьан бииргэ үлэлииллэр буоллаҕа дии. Онно сылдьан көрсөллөр буолла. Иннинэн ити өттүнэн туратыла уонна ити уратытын биһиги тута сылдьыахпыт дии саныыбын. Тоойуох ити хаҥардыы хаҕылыы дьоҥҥо үрдээн наалаах диэн этим. Элбэх хапсыһыы оҥороллоругар кыах ылалларыгар. Онон биллэн турар Көрөөччү, көрөөччү билигин аччаата. Ото уол аччааһына эһиги буолуоххут бу наһаа иһитиннэрэн үчүгүйдүк көрдөрөҕүт. Бэйэм да ону сөбүлүүбүн дьигинэн тустуугун кэллэҕинэ чэй иһэ-иһэ дьиэһигэр ону быһаарса быһаарса бурдук көрөҕүн. Бу итиннэнэн бүгүн манна биһиэхэ бу айраннар эһиги дыгын дыгын Дьээгэлэп кэлэн Оттон икки күнү олох толору көрдүлэр. Уонна бу бүгүн көрдөрөр иһитинэр саҥа компания кэлэн бэйэтэ быһа уста турар. Онон биллэн турар бу хака дьоно хапсаҕайга улахан уруулу уураллара үрдээн көстөр диэн. Онон биһими үөрэбит, кэнэҕэскилээх диэн этэбин. Биһи хапсаҕайбыт хаамай боростуой, хаамай үчүгэй, справедливый тустуу диэн этиэхпин баҕарабын. Онно Иннокентий Михайлович эһиэхэ бу курдугуттан бэҕэт санааҕытынан күүстээхтик тэрийэҥҥит олус үрдүк таһымҥа алтыс төгүлүн ыыта сылдьаргытыгар биһиги эмиэ көрөөччүлэр ааттарыттан хапсаҕай сэҥээрээччилэрин ааттарыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит. Оннуттан сэттис турнир өссө үрдүк таһымнаахтык ыытылларыгар, оннуттан өссө элбэх кыттааччыны түмэ тардарыгар баҕарабыт. Оттон билиннэ эбэн этиим этэ бу манна биллэн турар мин бэйэм бөлөхтөөхпүн. Туох да үчүгэй ба бэйэбит үлэһиттэрбит баһаарынай сулууспаттан, быыһыыр сулууспаттан, министерствоттан бары бииргэ үлэлиибит. Мин уолаттарбар бу манна үлэлиир кыргыттарга бараларыгар эмиэ бэйэм улахан дириҥ махталбын тириэрдэбин. Кинилэр баар буоллахта биһи бары тэрийиэхпит. Махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Журналистар бэлэмнэнэн эрэллэр төрдөн мүнүүтэ хаалла. Иван Друзьянов кимнин Илья Тимофеевтин таҕыстын дии. Айаал Павлов, Евгений Дьячковскайдын. Убайбыт барыта айыран. Иһинээҕи футболката эмиэ айыран. Ити көрдүн да? Бу. Барыта айыран. Борсовкабыт Асикс да? Оннук бу. Блин, убайдар разминкалара хаҕылыктар аргыйай. Ылдьаа кэллэ. Аргыый үөмтэрэ. Ылдьаа, хаһыс-хаһыс көрсүһүүгүт буолара буолуой бу? Олох ырааттаҕа дьэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ Ылдьаа баһайа тута сылдьааннаа кыралаах, кып-кыра чорбохтоох. Михаил Васильевич, Лэпсэй диэн туох тылый? Лэпсэй. Аҕам төрөөбүт сирэ, өбүгэлэрим төрөөбүт сирэ. Эй, Хайны уһанньаннар икки. сөп сөп. Оннук эбит. Маннык курдук финалга дылы час аҥара хаалла. Дьулустаан Колочок. Хаҕайдаа Дьулус. Мааҥы соһуччу оҕус кыайтарыы буолла да. Аа, онно оскуолаҕа сытыннар. Хата таххан кэллин. 31 оскуолаҕа анараалар үрбэҕис. Ровно айран борсуоккатын кэпсии олордохпуна барбытын дьоло. Айран борсуоккатын кэпсии. Блин, финалга сырдаппат эбиппит диэбит. Дороктаамым маннык бараабытым дьэ. Киһим туруна туруна дьиэ мааттара хаалбыт. Яхан чүй. Яхан чүй. Ауан эттэбит чистейм да. Республикаҕа? Республика дьэ хайдах буолар? Команда туга баһарар була? Баҕар 95, баҕар 15. Бэйэн 85-ке хайырым буолла да больше? И там, и тут кеннерер. Туох Хаҥалас кэнниттэн көннөрүү үлэ барбыт курдук көрдүбүт. Хаҥаласка хадара адам бытара бытаан баайда. Хадара тоол канна ин адахпар хамнаан кая ин бetta калим янаатмыт. Роберттин эрдэ көрсөр иккитэ. Роберттин киисерик компьютераан. Басыгын. Чэ, кытаат. Дьэ, ойбот Александр Васильевич муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыыга ыҥырталаата. Бу мин олох биир кылаас үөрэммит, первэйтэн оскуолабытын биир үөрэммит Анатолий Михайлович Львов диэн табаарыһым оҕото. Александр Оҕолообут оҕом диэбит курдук баабай. Чурапчы физкультурнай институтун бүтэрбитэ. Ону бүтэрэригэр аҕата эппитэ, о уолум улуу Чурапчыга тиийэн кыайан маастар буолбата, дойдутугар дойдутугар тыаҕа тиийдэҕинэ дьэ онтон толороро ыарахан буолуо диэбитэ. Хата дойдутугар тиийэн баран иккиэннэригэр көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга хакын спордун маастар буолан республика чемпиона, алта төгүллээх призера, Манчаары Баһылай Бүлүүтээҕи матырыйаалын чемпиона буолуталаан олох үөттэн биһи кылааһы өрө ааттата сылдьар. Ону таһынан кини физкультура учууталын быһыытынан Саха Республикатын үөрэҕитин туйгуна. Дьэ, ити курдук. Онно Александр ытыахха бэтэрээннэргэ бастыҥ сүрэхтэниим буолла, хайдах аастай, карта санааларга үллээн эрэ дьэ. Тохтобул кэннэ хайда эбит киирсэр? Тохтобул кэнтэн тэһэн ыарахан оҕусу билигинэ. Тобулбайт кырдьаҕастара сүсүөддэр эбит. Кисиэх хаһабэбит диигинэн. Онтон туоххутугар, бөлөххүтүгэр балаһыанньаҕа хайдах буолла өскө аахсыыта, ин хардары таары кыайсыы ин баар курдук ити? Ох, ин мен бүтэһигэр айаалы кыайбытым буоллар, мен бастыгынан тахсыктаах. Ото бу маннык холобура икки кыайтарыыга дылы бу эрэ күрэхтэһии баар дии хаха үрдүгэр онуттан хайдах эбитий бу маннык формат диэх. Маннык икки тоҕотуру хайдара эбит. Аа бу диэн билимэн арахсара буоллар, эдде икки тоҕо туоран иэхтаатылар холобура. Аа бу туоран иэллэ. Аа дьэ чоҕуна Оннукка атын буолуо этэ баҕар. Ото эйигин эрдэ 62 киилэлэргэ көрөһөртахтара дии. Эдэрдэргэ эр дьоҥҥо киирсэргэр. Ол онно булаан ото билигин ыйааһынын хэтте онча буолу да. Хэтте оҥҥа киирсэҕин бата инникитин. Сап республика чаа хэтте оҥҥа көрөбүт. Бэлэмнэнэмин хэтте оҥҥа. Да. Икки сыл аннара таҕыстым диэбин да көбүр. Мен официально икки сылтан. Ээ, туох республика чемпионата кэннэ түмүктэ. Онно иккис буоламмын бүппүт. Да да. Атахпар травмалаах этим. Тохтообутум. Оччоҕуна сэттэ сыл буолан баран кэлии диэн буолар били. Ну та киисиидэ хайдахтарый бээхинэ. Кэлэн иһиэ диэн буолар бу да. Уфутуран иһиэхпит. Да, ити курдук. Александр Васильевич, наһаа үчүгэй мэдээл эбиллибит эйиэхэ. Ону бэлиэтии көрдүбүт бу. Ким диэн мэдээлий уонна туох диэн суолталаах суругуй дастабырыанньаны иидиэх. Дэрэ көрүөххэ да. Дэрэ көрүрэ. Көрүөххэ нарды. Иһэ таха барыта быһыддьар. Гражданская инициатива диэн. Аха. Ол Уонна уонна бу хуруллубут Государственный комитет по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия удостоверение к наградному знаку «Гражданская инициатива» министр бу Дмитрий Лепчиков илии-баттаабыт. Ол онно биэһэникки нүөмэрдээх бу бэлиэ уонна дастыбырыанньа бэҕэһээ туттарылынна. Олох үөрдүм. Уруп буоллаҕына оттон ким баһаары утары эмиэ мэдээллээх этим. Бу кинилэр күрэхтэһиилэрин элбэхтик ыытаммын. Инньэ гынан бу иккис улахан наҕараадам буолла. Оннук. Биһи эмиэттэн итии истиннэ эҕэрдэлиибит. Көрөөччүлэр ааттарта оннуттан бу түһүлгэ таһыма хайдаҕый аан маннайгытын Дохсун спорт комплекска ыытылла турар оннуттан бэйэ санааларын хайдахтарый? Отон быйылгы түһүлгэ алтыс төгүлүм буолар. Манна даҕатан эттэххэ, бу иннинэ генерал-майор Виктор Кошелев ис дьыала министиэстибэтин түһүлгэтин эмиэ алта төгүл ыытан турар. Онтон быйылгы түһүлгэ эмиэ алтыс төгүлүн ыытыллан, сылын аайы күүһүрэн, географията кэҥээн, кыттар уолаттара олох үчүгэй буолан иһэллэр. Оннуттан бириистэрэ олох үчүгэйдэр. Ханнык баҕарар бу республика таһымыгар көҥүл тустууга даҕаны хапсаҕайга даҕаны тэбис-тэҥҥэ бэриллэр улахан бириистэр. Оннуттан абсолютнайга ити сүүстүү тыһыынча диэн олох уолаттары өрө көтөҕөр улахан бириис. Ону холобур бу икки төгүл ким Намылууһуттан Игорь Сопронеев ыла сылдьыбыта бу Никита Хабаров ыла сылдьыбыта Уйбаан Семенов ыла сылдьыбыта уонна икки төгүл бу Кэбээйи Мукучутуттан эдэркээн уол Өссө Паскачин. Паскачин ыла сылдьыбыта. Инньэ гынан бу быйыл эмиэ бу хуруйтарыы бара турар көрөн кэбис ол. Инньэ гынан бу 11 ыйааһыҥҥа хапсыыла кэллиэттэн дьэ аардар ханаатын былдьаһыы икки көбүөрүнэн ыытыллыа. Инньэ гынан тыҥааһын үчүгэй. Онуттан чемпионнарга ыйааһын аайы отуттуу тыһыынча, иккискэ үүрбэ тыһыынча, икки боруонса мэдээлгэ 15 тыһыынча хокковай хаһаайыттарын кэтэһэ сыталлар. Онуттан бу икки бөлөҕүнэн барар, уруккуттан бастакы турниртан ыла аһаҕалаан, инньэ гынан бу улууспалаахтар туспа бөлөххө гражданскайдар туспа бөлөххө, онно бөлөхтөрүгэр бастаабыттар финалга таххаллар, бөлөхтөрүгэр иккис буолбуттар тута боруонса мэдээли кэтэллэр. Инньэ гынан бу олох сөптөөх толкуйдааһын, тоҕо диэтэххэ урут биир мэдээл, биир боруонса эрдэҕинэ, холобур бу бүлүгэр улахан турниры тэриттээн, хаччы бөҕөнү биэрэн баран бу элбэх улахан түбүктээх бу министиэристибэ үлэһиттэрэ орохторо кыайан миэстэлэспэттэр этэ. Билигин хайаан даҕаны гарантированнай икки мэдээл кинилэргэ барар, икки миэстэ. Инньэ гынан олох үчүгэй. Бу уонна оттон ити Иннокентий Михайлович Бу Андросов Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнига эттэ. Баты үчүгэй буоллаҕына эһиилги сылга эмиэ халгы тэрийэн ыытыахпыт диэн. Инньэ гынан бу Виктор Кошелев тэрийбит ис дьыала министиэристибэтин түһүлгэтэ уонна бу Саха сиригэр куттал суох буолтун хааччыйар министиэристибэ түһүлгэлэрэ бу элбэх бөҕөһү иитэн таһаардылар. Инньэ гынан өссө даҕаны эһиил эмиэ ыытыллан сэттис төгүлүн ыытыллан өссө элбэх киһи кыттыа диэммит эрэнэбит. Оннуттан үчүгэйэ диэн бу түһүлгэбитин Саха сирин бары олохтоохторо бу куйаар ситиминэн көрө уонна 5 чаастан бу Саха көрдөрөр иһитинэр компанията кэлэн телевизорга көрдөрөн наадалаах дьоннор көрөннөр бу уолаттара биир дойдулаахтара уонна холобур эбилигин сулууспалары эбээһинэстэрин толоро сылдьар үлэһиттэр биир идэлээхтэрэ хайдах тусталларын, хайдах кыттыбыттарын батын сиһилии билсиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Аны түгэнинэн туһанан бүгүн олох-дьаһах коммунальнай сулууспатын үлэһиттэрин күнэ Россия үрдүнэн бэлиэтэнэр. Бу улахан түһүлгэҕэ холобур ити быыһыы сулууспа үлэһиттэрэ уонна Саха сирэ барыта туруктаах кыһын улахан тымныыларга сайын өҥүрүк куйааска баһаарга барытыгар үлэлиир олох-дьаһах коммунальнай сулууспатын үлэһиттэрэ эн биир быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ курдук, эн биир баһаарынайдар курдук үлэлииллэр. Инньэ гынан бу хаамай бу наадалаах үлэһиттэрбит күннэринэн кинилэри эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу манна нэһилиэк нэһилиэктэргэ итиини биэрэр оччотоҕунан хачыгааттар билиҥҥинэн оператордар кэлэн эмиэ кытталлар. Инньэ гынан халлаан сылыйан биэрэн хата абыраата. Инньэ гынан бу үчүгэй. Инньэ гынан бу түһүлгэҕэ кытта сылдьар бу бүгүҥҥү профессиональнай бырааһынньыктарынан эҕэрдэ буолуохтун диэн. Александр Васильевич оннуттан түмүккэ хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бэйэм баҕа санааҕын истиэхпин баҕарабыт. Оттон саас саҕаланна. Бүгүн кулун тутар 16 күнүгэр Хаха уран тыллааҕа Таатта талыыта Өксөкөлөөх Өлөксөй 1877 сыллаах төрөөбүтэ. Бүгүн төрөөбүтэ оруобуна 148 сыла. Инньэ гынан бу сотору куспут көҥүллэниэ Хаха уолаттара, хаха булчуттара айылҕаҕа таҕыстылар даҕаны Өксөкөлөөх Өлөксөй суруйбут Байанай алгыһынан бу уоттарын-күөстэрин аһатан, айылҕаны алҕаан, отторун-мастарын барытын аһатан, бу кини алгыһынан хэбилиҥҥэ диэри сылдьабыт Байанай алгыһынан инньэ гынан Өксөкөлөөппүт эппит тыллара 100% туолуохтун, санаабытын хоту буолуохтун, хаха аар айылҕата үүнэ-хайда чэчирии куспут, булпут элбии дэлэйэ туруохтун диибин. Оннуттан тустуу көрөөччүлэрэ диэн хапсаҕай сүгүрүйээччилэр диэн олох фанаттар. Оннук. Инньэ гынан бу буота өрөбүл күннэрин олох харыһыйбакка бу Дьокуускай куорат олохтоохторо ыалдьыттара сынньанар, чэбдик халгынынан тыынар бу культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар баар дохсун киэҥ уораҕайга кэлэн икки күн уһукту бу аҕыйах да буолаллар үчүгэйдик көрдүлэр. Ол аҕыйах да буолаллар били этэргэ дылы дьыала ахсааныгар буолбатах, дьыала хаачыстыбатыгар диэн инньэ гынан чахчы тустууну өрө тутар фанаттар кэлэннэр көрө сылдьаллар. Бу манна холобур үс сүүстэн тахха бөҕөс кыттар буоллаҕына аҥаардас бу хоту уһук хоту Верхоянскай улууһуттан биэһэн икки бөҕөс кэлэн кыттар. Холобур кинилэр ол дойдуларыттан эрэ буолбакка кинилэр билигин араас сулууспаҕа араас сиргэ республика араас муннуктарыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар, ону таһынан ыстудьуоннууллар, кинилэр эмиэ дойдуларын аатын ааттатаннар бу холобур туста сылдьаллар. Холобур ити Давид Чириков диэн эдэркээн уол 2 6 сыллаах бөҕөс быйыл улахан дьоҥҥо республикаҕа үһүс миэстэни ылла. Уонна бу билигин эмиэ олоҕу үчүгэйдик туста сылдьар. Билигин инньэ гынан бу Верхоянскайга хоту дойду уолаттарыгар бу холобуру уурар улуустар бөҕөстөрүгэр махтал буолуохтун. Уонна оттон бу түһүлгэбит сотору Манчаары Баһылай Кирбик Спартакиадатыгар путевкалары былдьаһар республика чемпионатын уонна Эҥсиэли хапсаҕай иннинэ саамай быһаарыылаах бэйэни бэрэбиэркэлэнэр, күүһү-уоҕу чопчулуур уонна хамаандаҕа холобур ыйааһын аайы биирдии киһи киирэр буоллаҕына бу улуус салайааччылара Хамаанда уонна тренердэрэ хамаандаҕа кииммит киллэрэллэригэр токкуйдуур күрэхтэһиилэрин курдук буолар. Экран дьэ чахчы бары өттүнэн туһалаах күрэхтэһии бара турар диэммит саныыбын. Оннуттан бу Дохсун диэн бу футболлуур хонуу олох үчүгэй баҕайы. Киэҥ нэлэмэн акустиката үчүгэй эбит. Уонна холобур урут була помоска таххан дабайа-дабайа тустар этибит. Билигин үс көбүөр үчүгэй баатык тэлгэнэ сытар. Мин санаабар өссө урукку сыллардааҕы түргэн баҕайытык тэтимнээх баҕайытык барда дии. Бара турар. Бара турар бу күрэхтэһиибит. Онно. Инньэ гынан барыта үчүгэй уонна тэрийээччилэр олоҕу үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр. Бу үлэһиттэрэ кэлэннэр олох эрдэттэн рекламаны барытын оҥорон, көбүөрү барытын тардан, туох баар остуоллары, олоппостору, туох баар таблолары барытын бэлэмнээн олоҕу үчүгэйдик күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык ыытылларыгар 100% бэлэм гыммыттар диэммин бэлиэтиибин. Да, оннук уоннаттан эйиэхэ биһиги ытыктабыллаах убайбытыгар эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Хапсаҕай куолаһа диэтэхпэ олох сыыстарбаппын олус тэтимнээхтик, күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык барарыгар эн сүҥкэн кылаатын эмиэ улахан убай. Махтал буолуохтун көрөөччүлэр ааттарыттан уонна дириҥ махталбын тириэрдэбин. Да, убай махтал. Этте 15 кило финалиһа Егор Захаров кэллэ. Шөй киисилери көрдөрдүн. Гражданскай өттүөххэ сатыйды Егор. Да. Финаллаабатах тарааттада Гош. Да. Ситиһини. Ол эмиэ барыта айран эбит. Барда, футболка барда айран. Футболка саба. Атын де. Атын футболка. Бэт бэт. Баалла бааллар. Үчүгэй боттон. Төөлгө тыынын билиэххэ наада буллааж. Онно эмиэ ураты бу да? Ауралаах тен тоткажы тыыннаах тен болар ол. Онно маннык Абсолютка бааргын? Ох боло да? Хас? Ахсыс. Яаңар хатта қапсыгын оңордун дьэ. Аңардас бүтүө схватканы оҥордум. Бэйэбин оҥорум. Республика иннинэ Республика бар дьэ. Финаллара тэҥҥэ аастар диигин ба? Аа, биир схватканы булуустам. Түһүккэ көрдөрөр ини. Онно. Кыайабын, айыбын диэппитим. Та, аралдьыппаппын. Турукка, турукка киирэргин аралдьыппаппын. Саха төрүт көрүҥэ хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр биһиэхэ маннаттан Аар Дархан аатын былдьаһыыларбыт саҕаланнылар, сытыы хапсыһыылар. Ното биһи кыраамытыгар билигин 75 киилэлээхтэргэ Андрей Бекренев уонна Дмитрий Эспек киирсэ сылдьаллар. Уолаттар та Аар Дархаҥҥа ох курдук оҥостон таххыбыт буолуохтаахтар, тоҕо диэтэртэн ыйааһыннарыгар билистээх миэстэҕэ тиксибэтилэр. Оннук. Аныгыскы эргииргэ бу уолаттар кыайбыттара Степан Иванов Үөһээ Бүлүү уонна Дьулустаан Николаев Чурапчы кыайыылаахтарын кытта сүрбэ сэттэ бөҕөс кэнниттэн кинилэр 14 буолан хаалыахтара иккис эргииргэ. Андрей Бекренев көҥүл тустуутун улахан түһүлгэтин тохтотон баран билигин хапсаҕайга олус тахсыылаахтык, соргулаахтык киирсэ сылдьар. Оннук. Турнирыгар кыттыбыта. Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ олус бэрткэ киирсибитэ. Ыйааһыныгар бастаата. Ыйааһыныгар бастаабыта. 15 киилэҕэ бастаабыта. Ону таһынан Ардахха музейыгар финалга тахсан тустубута. Онтон Дмитрий Эспек бу кини буллаҕына Хаҥалас баһаарынай чааһын үлэһитэ буолар Покровскай куоракка баар баһаарынай чааска күүстээх үлэни-хамнаһы ыыта сылдьар бөҕөс буолар Саха сирин спордун маастара. Оннуттан хапсаҕайга эмиэ бэйэтин аатын-суолун дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөс буолар. Бырааттыы наҕабыһыннар бириистэригэр олус күүстээх астаапка муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыыга. Оттон бу билигин сип билигин киирсэ сылдьар Андрей Бекреневун финалга кыайан муҥутуур кыайыылаах буолбута. Онон оттон бу уолаттар бэйэ-бэйэлэрин хапсаҕай түһүлгэтигэр билсэллэр. Аа, хамсаныы оҥороору гыммытыгар Андрей Бекренев атахтаата, уоннаттан мантан түгэни мүччү туппата буолуо. Бу бэриллибит түгэни. Ол гынан баран Дмитрий Эспек ини бии наҕабыыннар биристэригэр атахтатан туран сулларбыта. Ол гынан баран билиҥҥи туругунан Андрей Бекренев олус бэлэмнээҕин көрдөрөн ахсааны кыайыытын. тиһэҕэр дылы тириэртэ. Биир нол ахсаанынан Степан Иванову баһыйа тутан иһэр. Степан Иванов бэйэтэ эмиэ олус эриэккэс хамнаныылардаах хапсаҕайдьытынан биллэр. Бары билэрбит курдук Үөһээ Бүлүү улууһа хапсаҕай уйатынан аатырар, ол оннуттан этэргэ дылы уһуйаантан саҕалаан оҕолор хапсаҕай ымпыгын-чымпыгын билэн киирэн бараллар. Тимур Николаев суруйтарбатах аартахана дьыһыга. Эти Николаев бу түһүлгэ көмүс призера буолла. Дьэ, суруйтарбатах Иван Семенов баар. Түһүлгэ бискилэ чөмпүйүөнэ Егор Захаров баар. Онон, онон сытыы хапсыһыылар биһигиэхэ манна өссө иннибитигэр тураллар. Республика иннинэ харыстаныы да буолуон сөп буоллаа дии. Да, Степан Иванов күүскэ үлэлээн эрэр бүтэһик сөкүндэлэргэ 10 эрэ сөкүндэ хаалла. Бүтэһик 5 сөкүндэ уонна бу хапсыһыыга биир ноол ахсаанынан Дьулустан Николаев хапсыһыыны баһыйа тутта. Ыйааһыныгар үһүс бириистээх миэстэ иһин киирбэтэ. Ол эрэн бөлөҕөр алта күүстээх иһигэр киирбитэ. Түмүк хапсыһыытын кинини Тимур Николаев уонна Владислав Лепчиков баһыйа туппуттара. Кыайан истэххинэ бириэмэ олус бытааннык барааччы, кыайтаран истэххэ олус түргэнник барааччы. Ох, дьарыда! Эрийэ, эрийэ тардан оҥорон көрдө Ньургустаан. Ох, дьарыда! Манна билигин челлендж көтөр буолуохтаах. Уйбаан бириэмэни көрбүтүнэн олох Сууллунна, ол гынан баран хатылааһыны билигин көрүөхтэрэ. Дьэ, онон Кустан Иванов уонна Уйбаан Семенов киирсиилэригэр кыайыыга дьулуурун көрдөрөн бу түһүлгэҕэ иккис төгүлүн Уйбаан Семенови Ньургустан Иванов баһыйа тутта. 30 секунда хаалла, Николай Захаров кыайыылаах баалын көмүскээн сылдьар. Ол гынан баран Кирилл Павлов күүскэ ыган саҕалаата. Түһүлгэ таһын аттыгар аҕалан ыган көрдө. Ол гынан баран Николай Захаров туора-маара ойуккалаан, олус үчүгэйдик хамнанан түһүлгэ ортотугар биирдэ баар буола түстэ. 15 секунда хаалла. Ок, дьарада күүскэ гынарар алтар күндэ хаалла. Уонна биир наалахсааннан спорт маастара Чурапчы чулуута Николай Захаров бу киирсиигэ кыайыылааҕынан таҕыста. Килэни аһарып түүрбөҕөстөргө 21 кыттааччыттан гражданскайдар уонна сотрудниктар бөлөхтөрүттэн иккиэн боруонса медали кэппит уолаттар таҕыстылар. Чурапчы чулуута Россия хайыһар спордун маастара Никита Сафронов уонна күөх муннуктан Тимур Васильев. Тимур Васильев эмиэ маастар нуорматын толорон баран сылдьар бөҕөс. Ол эрэн кини дастабырыанньатын илиитигэр тута илик бөҕөс буолар. Никита Сафронов Бөҕө Тараҕай бирииһин Аар Дархана республика эдэрдэрин Өлөксөй Никифоров сырдык аатыгар ыытыллар сүрбэстэригэр дылы республика түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа, ону таһынан Никита Сафронов ини-бии наҕабыыһыннар бириистэригэр 160 киилэлээх Монголия аатырбыт баатырын сулларан кыайыыны-хотууну ситиһэн салгыы муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылбыта уоннуттан Хаамай кэрэхсэбиллээҕэ 2024 сылы түмүктүүр ахсынньы ыйыгар кини Роман Иванович Сапандин бирииһигэр икки тыва бөҕөһүн кытары үһүө буолан хаалан сырыттахтарына саха хапсаҕайын быыһаабыт Роман Иванович Сапандин түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа Никита Сафронов кыһыл муннук. Хамнаныы буолан эрэр. Сергей Лама утарылаһааччытын сулларан иккис эргииргэ 14 буолан хаала сылдьалларыгар Филипп Аммосовтыын көрсүһүөҕэ. Дьэ да, Никита Хабаров хоту хоһууна Муоматтан төрүттээх билигин Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүүр спорт маастара, хапсаҕайга икки төгүллээх республика чемпиона Атахтаан көрөр, дьэ да, Никита хамнанарын көрөбүт. Никита Хабаров бу курдук оттон баалы үйтэрэн баран киирсэ сылдьарын олох эриэккэстик көрөр буоллахпыт. Сэдэх көстүү. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Хайаан көрөр, айыллаан уйбунов уонна дьэркэ баарынан көмүскүн атыр. Ох, да биэһин сөкүндэ хаалан турдаҕа Никита Хабаров үлэлээн-үлэлээн кыайыы биир баалын хорунна. Аны дьэ билигин айыллаан Иванов үлэлиирин көрүөхпүт. Никита кыайыы баалын ылбычча түһүлгэ ортоту Ох, дэ да. Кимэн киирэр. Ол сылдьан оттон онно эмиэ киирэн биэрээччи бутта. Торон да хаалааччы. Аһа сусулах сыйна. Прокопий Петровка түргэн тархан туттуулаах бөҕөстөр киирдилэр даҕаны Прокопий Петров онньуута аһаҕаланар диэххэ Россия кытын чэккиһыллаах улахан дьоҥҥо туун килээх кыайыылааҕа ол көрдөрүүтүн сүүрбэ сыл буолан баран 2 сүүрбэккэ Дагестаҥҥа ыытыллыбыт бэтэрээн маастардар икки ардыларыгар Чөмпүйүөн үрдүк аатынан ылбыта билигин кини сүүрбэ түөртэригэр дылы Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тириэньэрэ уонна Түргэн спортивнай кулууп салайааччыта, төрүттээччитэ, уһуйааччыта буолар. 75 килилээх бөҕөстөргө Аар Дархан аатын былдьаһыы икки көбүөрүнэн ытыллан эрэр икки сэргиирбит. Онон дьэ билин Ыс көбүөргэ Николай Захаров, Дьокуускай, Чурапчы уонна Эрчим Ефимов Муома эмиэ тустаах дьаллар тэҥинэн. Оннук, томанна Прокопий Петров бастакы кыайыы баалын ылла. Онон билигин Ярослав Яковлев бэйэтэ хамнаныылары кыайыы иһин оҥортолуохтаах. Ол гынан баран дьэ баай опыт диэн баай опыт. Прокопий Петров хайдах курдук эриккэс хамнаныыны көрдөрөн кыайыыны этиспитин көрдүбүт. Дьэ эрэ, Андрей Пекарнев уонна Дьулустан Николаев таҕыстылар. Бу уолаттар кыайбыттара Андрей Пекарнев чугас сылдьаллар эбит. Аныгыскы эргииргэ көрсүөхтэрин сөп. Бу уолаттар кыайбыттара аныгыскы эргииргэ Прокопий Петровка тахсыаҕа. Онтон ким Григорий Барашков тиэтэн аһарбыппыт курдук ММА көрүҥэр күстээх чиллилэри аһар ол гынан баран Родион Васильев кыайыыга дьулуурун көрдөрөн олус үчүгэй хамнаныыны оҥорон Дэрэ Андрей Бекренев уонна Дьулустан Николаев киирсиилэрэ салҕанан барар. Андрей Бекренев атахтаан салгыы атахтааһынан эрийэ охсууга кубулутан ырас кыайыыны ситиһэн үһүс эргииргэ Прокопий Петров уонна Андрей Бекренев киирсиилэрин көрөр чиэстэннибит. Оннук Вильян Иванов эмиэ оннук гынааччы. Ок, дати көрөн кэбиһиҥ атахтааһын буолла, салгыы сиһигэр көһөн, билигин түһүлгэ таһыгар таһааран көрүөхтээх. Ок, да көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор. Дьэ манна эмиэ да бириэмэни көрөр буоллубут. Бириэмэни көрөр буоллубут. Ньургустаан Иванов биир сөкүндэ хаалбытыгар эмиэ сулларан, манна судьуйалар кыайыыны биэрэллэр, ол гынан ба Одун Сергеев муннугуттан мөккүөрү таһаарар кубик көтөр анаан тиийиннэриэҕэ. Хана. Оннук түһүлгэ биэрэр киһитигэр сүрдээх элбэҕи биэриэн сөп. Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуолаҕа ааһар. Онтон ситиһиилэрин кэпсээтибит. Дьааҥылары оттон манна эмиэ санаан аһыахха наада. Таастаах дьааҥыттан бу түһүлгэҕэ 339 бөҕөс тустууттан сүппэ тоҕуһа дьааҥылар. Оннук. Оо, Давид Чирика. Айаал Павлова олус сытыытык хамнанан кыайда. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, эһиги күөх экраҥҥа алтыс төгүлүн ыытыллар нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство бирииһигэр Аар Дархан аатын былдьаһыы үһүс эргиирин көрөбүт 75 киилэҕэ 27 бөҕөс саҕалаабытыгар Билиҥҥи туругунан сэттэ бөҕөс хаалан сылдьарыттан биһиги экраммытыгар аатырбыт бөҕөстөр Россия Саха сирин спордун маастара Хаҥалас улууһуттан Прокопий Петров бу түһүлгэҕэ уон киилэлээх бэтэрээннэригэр кыайыылааҕа уонна кинини утары көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Хапсаҕайга 2021 сыллаах Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа Андрей Бекренев киирсиилэрэ буола турар. Бастакы кыайыы баалын Россия 2002 сыллаах 60 киилэҕэ Көҥүл тустууга Дьокуускайга ыытыллыбыт улахан түһүлгэ Россия чемпионатын кыайыылааҕа Прокопий Петров биир нол ахсаанынан инники таҕыста. Уонна манна тактическай киирсии саҕаланна. Бириэмэ Андрей Бекренев туһугар үлэлиир орто Халыматтан. Андрей билигин оттон тустууга. Онус нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар тренеринэн Виктор Степановы кытта ананан үлэлии сылдьаллар. Ол кэмҥэ С көбүөргэ финал аҥарыгар Родион Васильевы баһыйа тутан Чурапчы чулуута спорт маастара Николай Захаров таҕыста. Уонна Ньургустан Иванов Давид Чириков кыайыылаахтарын кытта финалга таххарыйан алта мүнүүтэлээх кытаанах киирсиигэ көрсүөҕэ. 15 секунда хаалла Прокопий Петров Андрей Бекренев киирсиилэригэр Прокопий Петров күүскэ ыган эрэр. Андрей Бекренев көмүскэнэр. 5 секунда хаалла. 3 секунда хаалла. Уонна дьэ көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор, Прокопий Петров биир секунда хаалан турдаҕына хайдах курдук хамнаныыны оҥорбутун билигин көрүөхпүт хатылааһыны. Туотугар. Оттон бу Ньургустан Иванов киирсиилэрин кэтээн көрдөхпүтүнэ бастакы баалы биэрэр уонна бүтэһик сөкүүндэлэргэ ыган, көрдөөн кыайыыны ситиһэр. Ол гынан барта Давид Чириков икки киирсии тухары ол хапсыһыылары көрбүт буолуохтаах, кини арыалдьыта ону киниэхэ сүбэлээбит буолуохтаах. Онтон хапсыһыы көрдөрүөҕэ. Ньургустан Иванов улаханнык ыгылыйбыта көстүбэт. Та кини туох баар хамнаныытын барытын илии баайан, илии бэгэччэгиттэн саҕалыыр Эбит оо дьэ доҕоттоор. Түргэннээн мистэ. Хапсаҕай хатыламмат хамнаныытынан түргэни олох алларыттан тилэҕиттэн тардан ыраас кыайын иһитиһэн Ньургустан Иванов Чурапчы чулуута Дара күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ манна үөрүүлээх быһыыга-майгыга алтыс төгүлүн ыытыллыбыт нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ аһаҕас республиканскай турнирын ытыктабыллаах бэтэрээннэрин наҕараадалыыр сиэрэ-туома ыытылла туруллар. Уонна оттон быйылгы түһүлгэ бастыҥнарыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, кыайыыларынан-хотууларынан ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Киирсиилэрэ саҕаланыаҕа. Тим Толмачев баһыйа туппута, онон билигин республика Аар Дархана 2024 сыллаахха Сунтаарга ыытыллыбыт түһүлгэ кыайыылааҕа Эдуард Максимов кыһыл муннук Нам Горнай уонна кинини утары Аллайыаха ааттааҕа Дьокуускай дьоһуннааҕа билигин Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Максим Толмачев. Максим Толмачев 2024 сылга хапсаҕайга аан дойду түһүлгэтигэр Ньукулай Ньукулаев кэнниттэн үрүҥ көмүс призер. Алта мүнүүтэлээх кытаанах киирсии. Баал төһө баҕарар, финал аҥара киирсиигэ алта мүнүүтэлээх киирсиигэ баал төһө баҕарар буолар. Онтон финал аҥара киирсиигэ дылы үс баал ыллын даҕаны эн хапсыыга быһа кыайыылааҕынан таххаҕын дьэ да Эдуард Максимов аҥардастыы айбардыы сылдьар диэтэхпитинэ олох сыыстарбаппыт. Максим Толмачев олус үчүгэй хамнаныыны, кылбар хамнаныыны оҥорон кыайыыны ситиһэн 15 бөҕөс саҕалаабыт, сэттэ 15 киилэни аһарыктыыр бөҕөстөрүгэр муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһар финалыгар таҕыста доҕоттор. Дэ, 90 киилэни аһарыктыыр бөҕөстөрбүтүгэр сүрбэ биир бөҕөс саҕалаабытыгар Никита Хабаров ыйааһыныгар чөмпүйүөн, Никита Сафронов бөлөҕөр иккис буолан боруонса призер буолбута. Оннуттан Никита Сафроновы Никита Хабаров умса тардан кыайбыта. Ону даҕаны билигин өссө төгүл бигэргэтэн чуут умса тарда сыста. Бу уолаттар киирсиилэриттэн хаһан баҕарар көрөөччүгэ сытыытык киирэр буолуохтаах. Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионакка уолаттар Сунтаар түһүлгэтигэр киирсиилэрэ 2-2-гэ ахсаанынан түмүктэммитэ. Ол оннуттан Чурапчы хамаандатыгар кыайыылаах точканы Никита Сафронов туруорбута. Аан маннайгытын ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтигэр Аар Дархан аатын былдьаһыыга сахалартан соҕотоҕун таххан финалга Сайын Белек Плюштуун көрсүбүтэ ол гынан баран бу хапсыһыыга Никита Хабаров Никита Сафроновы иккистээн умса тардан ыраас кыайыыны ситиһэн 15 бөҕөс саҕалаабытыгар Максим Толмачеву кытта финалга көрсүһэр буолла. Төрдөн бэс сөкүндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ Ньургустаан хамсаныыларын саҕалаан эрэр. Онноҕун анныттан Ок дьэ Прокопий Петров олох болҕомтолоохтук көрөн-истэн турар. Оннук. Биир да түгэни көтүппэккэ көрө турар. Режиссерга махтал. Ок, дьарада Ньургустан Иванов хамнаныыларын саҕалаан эрэр. Хонно ханныттан күүскэ ган үлэлээн эрэр. Бириэмэ диэки көрдө. Дьэ холбонуохха наада диэн бэйэтигэр. Александр Гермогинов кэлин арыллаан таххан олорор. Николай Хахарапка Виталий Ефремов. Иитиллээччитэ таххан олорор. Дьэ да 5 секунда хаалла. 4 секунда. Көрөбүт. Оо, дырада! Ол гынан баран манна бириэмэтэ тиийбэтэ. Бириэмэ тиийбэтэ. Николай. Захаров бэйэтэ хамсаныылары көрдөөн саҕалаатаҕына эрэ кыайыы кэлиэҕэ. Прокопий Петров билигин бастакы баалы ыларга дьулуһар буолуохтаах. Түһүлгэ ортотун олох олохтоохтук ылан турар. Россия 222 сыллаах көҥүл тустууга кыайыылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын 15 мэдээлин хаһаайына. Ону таһынан Прокопий Петров Саха сирин 2007 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа, ыйааһыныгар бэс төгүллээх чемпиона Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх боруонса призера. Оттон Николай Захаров спорт маастара. Уолаттар. Эдэр эрчимнээх бөҕөс билигин хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Настроениелаах соҕустук киирсээччилэр. Оннук сүргэлэрэ көтөҕүллэн. Онтунан барыта тас эрэ өттүгэр оннук буолуон сөп буолла. Оннук. Сигэ киирдэххэ дьоло. Настрой. Күннэтэ дьарыкка көрсөннөр. Элбэхтэ киирсэр буол. Кэпсэтэ-кэпсэтэ киирсии буолан эрэр, то маннык финал буолбутун Маҥнайгыбытын көрөбүт диэххэ да. Прокопий Петров оттон инньэ күлэн-үөрэн дьоннорун аралдьытар даҕаны ньыма буолуон сөп. Араас албастары, араас хамнаныылары көрдөртүүр. Ону таһынан Прокопий Петров бу түһүлгэ министерство түһүлгэтэ эрдэ Ис дьыала министерствотын бирииһэ алта төгүл ыытыллыбытыгар икки төгүл аардар ханаатын ыла сылдьыбыта. Оннуттан ыарахан ыйааһыннаахтарга кыайа сылдьыбыта кини. Оннуттан 2007 сыллаахха Саха муҥутуур кыайыылааҕа буоларыгар эмиэ ыарахан ыйааһыннаахтарга кыайталаабыта. Онон Оннук. Прокопий Петров бириэмэ диэки омос гынан көрүтэлиир. Мүнүүтэ үрбэ хаалла. Дэрэ, ол иһигэр барыта быһаарыллыаҕа доҕоттор. Дэрэ, оттон маннык буккуйталаан хаҕалаан эрэр Николай Захаров икки өттүттэн олох төбөнү күүстээх буккуйсуу буолан эрэр дэрэ түһүлгэ таһын диэки гынан эрэр Николай Захаров Бүтэһик мүнүүтэ барда доҕоттор. Сэттэ мүнүүтэбит ааста. Аардар ханаатын былдьаһыы. Дьэ да көрөн кэбиһиҥ доҕоттор. Саха тарбах хапсаҕайдьыта Прокопий Петров сүүрбэ сэттэ бөҕөстөн муҥутуур кыайыылаах аатын ылла. Алтыс төгүлүн ыытыллар нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар Гран-при республиканскай аһаҕас түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕа Прокопий Петров. Онно Максим Аллайыха улууһуттан төрүттээх, Никита Хабаров Муома улууһуттан төрүттээх. Уонна дьэ билигин Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас хамаандаларын көмүскүүллэр. Максим Толмачев көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, хапсаҕайга спорт маастарын нуорматын толоро илик. Ол эрэн аан дойду Бишкекка ыытыллыбыт түһүлгэтин Николай Николаев кэнниттэн иккис миэстэлээҕэ уонна 15 бөҕөстөн Аар Дархан аатын былдьаһыыга финалга таххан киирсэ сылдьар. Оттон кини утарылаһааччыта Никита Хабаров республика ыйааһыныгар икки төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна көҥүл тустууга үс төгүллээх чөмпүйүөнэ Россия көҥүл тустууга Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара. Оттон манна эмиэ киирсиибит күүс-уох уонна түргэн сымса хамсаныы икки ардыгар ааһар. Бастакы кыайыы баала Максим Толмачевка бэрилиннэ. Никита Хабаров бу түһүлгэҕэ олох кыттарга үөрүйэх, ототтук Виктор Кыллаахха ыараханы ыйааһыҥҥа уоһэттэ киһиттэн аатырбыт Иван Тимофеевич Аҕыс мүнүүтэлээх киирсэбитигэр алта мүнүүтэ биэһин сөкүндэ хаалла. Никита Хабаров бастакы баалы бэрдэрэн билигин үлэлии сылдьар. Диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оннук сытыы финал буола турар. Икки өттүттэн хамсаныылардаах. Дэтэрийэ тутууга чуут бүдүрүтэ аста. Биир мүнүүтэ хаалла, сэттэ мүнүүтэ кииристилэр уолаттар. Ары Максим манна үтүрүттэрин хаата. Тааттарын эрэр курдук баланньа Оо, дэрэ да ахсааммыт икки-иккигэ буолла Никита Хабаров. Инники таҕыста бүтэһик кыайыыбаалы оҥоруммутунан бэһин сөкүндэ хаалла. Дьэ, хапсыһыыбыт билигин бүтэһик сөкүндэлэрэ олох сытыытык ааһыахтаахтар. Максим Толмачев күүскэ тиргиллэн хамнанан көрөр буолуохтаах. 100 тыһыынча сиргэ сытар суумма буолбатах. Ол да атахтааһын буолла. Ол гынан баран хамсаныы. Никита стойкатын чуут намыратта. Бүтэһик 13 сөкүндэ хаалла. Хаксаан икки-иккигэ бүтэһик бааларбытынан. Оо, Аҕыс сөкүндэ хаалан турдаҕына Максим Толмачев 3-2-гэ ахсаанынан инники таҕыста. Дараны Никита атахтаан көрөр. Бес сөкүндэ хаалла. Оо, көрдө. Уонна үс иккигэ ахсаанынан кыайан иһитиэн. 15 бөҕөс саҕалаабытыгар аар дархан ылар иһитистэ Аллайыха ааттааҕа Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Максим Толмачев. Онон быйылгы алтыс төгүлүн ыытыллар нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар республикатааҕы Гран-при турнир икки саҥа аар дарханын аатын биллибит доҕоттор. Дьоро доҕоттор, биһиги иннибитигэр быйылгы түһүлгэ саҥа Аар Дархана Максим Толмачев турар оннуттан бүгүҥҥү түһүлгэҕэ кини Аар Дархан аатын былдьаһыыга 15 бөҕөстөн бастыҥ буолла. Оннуттан уолбутун эҕэрдэлээн тураммыт бэйэтин санаатын истиэххэ. Поздравляем, Максим, с званием абсолютного чемпиона Гран-при турнира Министерства гражданской обороны. Как шли схватки, в какой форме подошел? Ну, хорошая организация была турнира на самом деле. Интересный формат, не такой, как на республиканских турнирах. Первый день мне не особо повезло. Там где-то споткнулся, где-то упал. Ну, не получилось. И уже на абсолютное первенство больше, более-менее настроен был. И ну, с сеткой тоже хорошо получилось. В принципе, нормально поборолся. А как схватки шли? Полуфинальные, финальные схватки были тяжелые, на самом деле, очень такие тяжелые ребята были. Но финальная самая тяжелая, наверное, там очень было тяжело. А с Никитой раньше довелось встретиться по хапсагаю? Да, вот на этом же турнире мы боролись, и я ему там уступил, вообще упал. Тут вот так получилось, чуть-чуть тактику поменял, и более-менее борьба пошла. А какую тактику выбирал в финальную схватку? Ну, когда более прямо стоять, наверное, я, когда боролись мы, он меня вниз продернул, он и Никиту Сафронова продернул дважды, и я тактику просто поменял, и более-менее стало лучше. Но все равно он меня пару раз вытолкнул, и там все равно включаться надо было. Дальнейшие планы сейчас через неделю республика будет. Будешь 95 бороться? Пока неизвестно, пока не знаю, честно. Может, тяжи, да? Может быть, тяжи. Хотелось бы тяжи, конечно, но как пойдет, не знаю. Кому посвящаешь победу? Посвящаю победу своим родителям, наверное. Они в меня верят. И вчера чуть наругали, конечно. Но сегодня сказали, настрой, настройся и типа давай, кому попало, не проигрывай. Ну, получилось так. Спасибо, еще раз поздравляем, успехов, удачи. Николаевич! Оо, дьэ Аҕарда кыайыгынан, кыайыы хайдах кэллэй, Прокопий Николаевич, дьэ кыайыгын үллэһин эрэ. Көрөөччүлэргэр, сүгүрүйээччилэргэр. Аа, бастакы то бу күрэхтэһиини хагайрын олохтоохтору барта үчүгэй ааста. Уонна бу хомма тэрээһин буолла. Тэрээһин управлениелар бу бары бата көхтөөхтүү үчүгэй оҥордулар. Дохсун управлениета эмиэ үчүгэй залы хайаан, барды сөпкө хомуйан хайаан үчүгэй турнир ааста. Ата бу күрэхтэһии бары чемпион республика бу сотору буолар икки неделянан онно бэлэм курдук перекин курдук буолла сорох командаларга онно Манчаарыга бэлэмнэнии курдук улахан турнир буолла ол иһин бары командалар били составтара күүстээх буоланна били кэллилэр аны бэйэбит бэйэбитин уонна бу перед чемпионат республика бэлэммитин хайаатахпыт көрдөхпүт мне хайдах состояние тугу туох ошибка оҥорбутун хайыйбытын инникибитин туохха үлэлиирбитин былааннааһын буолла Аны ыарахан буолла бу турнир. Олох күштээх уолаттар эдэртэн эдэр таххан иһэр. Онон алҕас түһүлгэ биэрди диэбиккэ хапсаҕай хапсаҕай ким баар кыайар, ким баар хотторор. Ону бу турнирга бу кыайбыппар бары дьоммор, табаарыстарбар махтанабын. Уонна бу күндү көрөөччүлэр эһиги баар буолаҥҥыт эһиги хапсаҕайбыт сайда турар. Дьэ оннуттан абсолюткаҕа Андрей Бекреневтон киирсин олус сытыытык ааһан испитэ, бүтэһик сөкүндэлэргэ лыкайтаран испитин, онно да ити хамсааһыны эрдэттэн бэлэмнии ыртаан. Антоний Андрей Бекреневти кириэмнинэ Тимур Николаев сүбэлээбитэ. Тэбэн көрөр диэбитэ. Тэбиигэ бара кудук бэһэ бэһэҥи күрэххэ ким эрэ тэбэн түһэбитэ диэбитэ. Ону көрөр диэбит. Ону тустаах дьоммун бары приемун бардын оҥоро сатаатым кылаастаах тустууга биллэр. Ону били өбек хатан хаалла Тимур Николаев ини диэбитэ диэбит мама хараас эттэбэн мама дии таппытым. Это финалы гына Михаил Дудюкин, Владимир Степанов кэлэн эмиэ сүбэ болотураллар да Николай Захаровтын киисэргэр хайдах тактикалаах таххыбыккыны? А, тут ким Михаил Дудюкин кэлэн сүбэлээбитэ. Кини маннык атаххар иннин атаххар киирэр, оккоммой киирэр диэбитэ. Онтон сэрэн диэбитэ. Уонна бэйэн Захаркар киириэххин наада диэбитэ. Чоо Захаркар лакана били кыайан диэбитэ. Уонна били көссөр диэбитэ. Атакыл оле уонна бастакы херетини ыла хатаар диэбитэ. Уонна турукун уҥуоххунан кыраҕан уонна турукун сөп диэбитэ. Аны кини Михаил Дудегин сүбэтинэн тиэккэйдим. Ата алгас өтөник буолаха. Били уһунма буолар. Аҕыс мүнүүтэ аны киһи өлбө били токуйда ыгыллан хаалар. Оле били били алгас киһи хараан таарыйан били лизиде түһэн хаалбыта да. Аны киһим аха хараҕы туһуна диэбитэ. Оннотон бу аардар хараатын былдьаһыыга икки күн анараа түһэр ыйааһыҥҥа оттон ыйааһыны 74 көрдөрбүтүгэр тута бу тэрийээччилэргэ эппитин дии Аар Дархаҥҥа мин маннык буоллахпына киирсэбин доо диэҥҥин. Специально оттон бу манна били бүтэһиккэ киирсиэм диэн баар бэйэм хата состояние үчүгэй этэ уонна били ыйааһыным түһэн хайаан били төт аҥаар этим аны ыйааһыҥҥа турууппар аны главный судья эппитим баһаста көрөөт если мин бу блин оҕоҕоҥҥо киирэр буоллахпына били абсолютка хата гынабын диэбиппин аны баһаста көрөөт ыйаһаммын диэбит ону ыйаһаммын кэлэн көрбүтэ сөп киирээн диэбитэ ровно били только суруттарахан буолла да миин ыҥыраан диэбитэ аны Андрей Захаров ас хата киирэн оҕоҕоҥҥо бастаатыммыт диэбитэ аны главный судьяны ыҥырбытым онно кини кэлэн сөп түспүтэ киллэрбитэ брави Онно өссө төгүл баай ахсааннаах коллекцияҕар бу министерство кыһыл көмүһэ икки кыһыл көмүһэ эбиллибитинэ итиистиҥ эҕэрдэ онно республикаҕа ханна кыйааһыҥҥа көрөбүтүй? Ото республика бэтимэ. Билин күрэхтэһэ барабыт Дальний Востокка до 23 улаан күрэхтэһии буолар. Онно ол Светан Калев КПП Беллия Дашеван Байкал Open буолар. Икки неделянан о на уотур туһунара так. Очоҕуна скорее всего оҕом килаа көрөрбүт буолуо дии. Баар оннук болор. Да, что такое сидихини, оннуттан Петр Алексеевка көрсүөхпүт. Бу кайыгыттан кынаттанан кайы кэлэр. Махтал. Дьэ күндү көрөөччүлэр икки күннээх тыҥааһыннаах 393 хапсаҕай дьыл кыттыылаах алтыс төгүлүн ыытыллыбыт нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство аһаҕас түһүлгэтэ түмүктэннэ. Бастыҥнары биллибит кыайыылаахтарга хотуулаахтарга эҕэрдэ буолуохтун тэрийээччилэргэ туспа барҕа махтал буолуохтун олус үрдүк таһымҥа ыытыллан ааста уонна оттон эһиилги түһүлгэ өссө үрдүк таһымҥа ыытылларыгар биһиги көрөөччүлэр бука бары эмиэ кэлэммит бу түһүлгэни көрүөххэйин истиэххэйин барыгытыгар чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабын спордунан дьарыктаныы спорду өрө тутуҥ чэгиэн-чэбдик туруктаах буолуҥ доҕоттор.